mwizu bakwiza mu yala Kongo. Eh, ba lulendo mwizu bakwiza mu yala Kongo. Lia, lia, kumando mame. Lia, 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 eh. Lia, lia, kumando mame. Batala, lia, lia, eh. Kumando matala, lia, lia, eh. Lia, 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 eh. Lia, lia, kumando mame. Lia, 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 eh. Lia, lia, kumando mame. Lia, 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 eh. Lia, lia, kumando mame, eh. Beba tala lia, lia, eh. Beba ma lia, lia, eh. Lia, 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 eh. Lia, lia, kumando mame, eh. Lia, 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 eh. Lia, lia, kumando mame, eh. Lia, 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 eh. Lia, lia, kumando mame, eh. Tubongele bibuka batata na bamama. Dibundu dia balongo nke. Nkembo. Dibundu dia balongo ti. Tiya. Tukubamane. Ngeta. Diaka matondo mamingi. Yayi ntangu yifinamane. Bitini biakaka tubele, bu mpe tukotele mu bitini biakaka, bu tukotele mu tandu tia nsangu. Ngati kwa tata, vo mama, bakamane kwa nsangu, zitariri kintwari, yi ni ntangu. Mu songa zo aluti buna batata na bamama, tusileno mulemvo. Balongo tukubamane. Tika wawurikila pi nsangu. Batata na bamama, diaka matondo twena vutula kwa tata Mampungu Tulendo. Mu bungu yandi wutuheni zingu mu kielolo mu kwizi bundana diaka vava mbongi, mu kwizi sambila kwa yandi, peleko mu kwizi bâ mu luwawanu kwa mpeve ya tata Mampungu Tulendo vava mbongi eyi. Beto bu tukwizaka ha mbongi eya, ni mu kwizi ti yingimisa mvimba kwa yandi, miamionsono mi kutuzungiriri. Kani nta mabanza babingi bu tutula kwaku, mabanza mavutulu yambuka, miakaka kwa tuvutu landaka. Ka peleko, bu tutula kwaku ni mu tomo sungamana, na mu tomo bâ mu kati ka diambu di kututariri. Bankaka nkaka zeto batelama tibakala banwana mvita. Mu mpila zazonsono, ngati beto tasambilila mu kimpwanza bwabu tuta ma sambilila. Ka beto bu tubakiri timpwanza, mu tomo sambila buna budelakane, ka tuta ma vutu sila buna budelakane ko. Mu kati dia lusambulu lwa bena Kongo, bunsungu ka buta ma vutu tomo bâ buna budelakane ko. Beto ha mbongi twenina. Ha mbongi, beto babonsono ni ha mbongi. Muntu ka muntu ko, wuna bakiri lukuni, wuna bakiri kansi neti ha mbongi. Ka beto ha zimbala munda tsema mbongi la kwa tiya. Mbongi ya beto tima tia mfunu tia nandi tia ntete, ni ntwarisi kumi dia mina. Ni nta ma banza mu kumi dia mina, bitini biabionsono bia luzingu lwa mwana muntu, ni muna, ni mo bikangamane. Bitini ka bitini ko tatukulu landa kwa wuku. Takotele fongo kwa wuku bitini talendi. Miamingi na miamingi tulendi kwa wuku. Bakaka bidimbu tutambuli, bakaka mbotamanu, buna miamingi. Kâ mwina wa ntete wutama kututala. Ni wo kwa watuka, tie buna bakoka kumi dia mina, ni wa mvilukulu kwa wutama tomo sala. Mvilukulu batama kutuzonzela ka beto ka tutama tula hana delakane mu songa mvilukulu yina ya beni kwa kati dieto na ntwarisi eto. Ka babo bo bakwizi kutubakisila. Bungu batêle wo nti mbandu ziyôkele bitini biakaka. Mbandu yi mpe ya beto mpe yeka bitini biakaka. Bu beto batutêle nti yeka mbandu kia. Ni mavanga ma mabote mafweni bâ neto mu diatana ngatu mu tula hana delakane. Ni mbelo za mbote zifweni bâ neto, nzonza za zibote, ndiatulu za zibote. Kâ ntama banza tusungamana kumi dia mina, muna muntu ka muntu ko muna kati diandi mbo kati hana mvutu. Bonso bata mfumu. Kumi dia mina ka bakwika dio ku bantu ko. Kâ hana kwa wena na nge beni bu sungamana kumi dia mina, mvutu ni nge beni baka yo. Bitini biabingi bikututariri. Tala tieno kwa bwabu, samu wasa batika mfumu Bitsua kuna mbanza Mputu. Mvula zeka zazingi, bwabu wuturiri ha kati-kati dieto. Ntama ta batikila wo mu zonzela, bwabu weka mbesa mbesa, mu tilumbu timosi, ni mu bwama wono mu landa nsamu wa wuwu. Yandi siri nwana mvita, siri batika nsamu wa wuwu. Mvita yina yeka nweni yandi. Ka mpila mosi ko na beto bwabu. Beto bwabu bu tuta ko walandi. Ka tusiri na nkakumusu zazingi ko. Bungu yandi beni wakasota, mbandu yibâ ko mu bâ wa bamakalaka. Kâ bamakalaka ni beto. Bamakalaka babonga nsamu wa wuwu mu landa, ni mpeve yifweni tekila ku mantwala. Mpeve bu yitama tekila ku mantwala na timbangi tia kumi dia mina, mina andi wa ntete wa mvilukulu, tufweni bâ batia. Kâ mu ya, ntama banza batata na bamama, ni ngolo tufweni no sarila, ngatu twenda ku mantwala, mu nungisa mina miasasisa bakulukulu beto. Buna batata na mama, tusileno mulemvo. Landeno nzila yo, yo, yo. Landeno nzila yo, yo, yo. Batekela ni yo balanda nzila yo, yo. Batekela ni yo balanda nzila yo, yo. Landa. Landeno nzila yo, yo, yo. Landa. Landeno nzila yo, yo, yo. Batekela ni yo balanda nzila yo, yo. Batekela ni yo balanda nzila yo, yo. Mfumu Bitsua ni yo kalanda nzila yo, yo. Mfumu Bitsua ni yo kalanda nzila yo, yo. Landa. Landeno nzila yo, yo, yo. Landa. Landeno nzila yo, yo, yo. Batekela ni yo balanda nzila yo, yo. Batekela ni yo balanda nzila yo, yo. Mfumu Kimbangu ni yo kalanda nzila yo, yo. Mfumu Kimbangu ni yo kalanda nzila yo, yo. Landa. Landeno nzila yo, yo, yo. Landeno nzila yo, yo, yo. Batekela ni yo balanda nzila yo, yo. Batekela ni yo balanda nzila yo, yo. Nengwa Kimpa ni yo kalanda nzila yo, yo. Nengwa Kimpa ni yo kafwila nzila yo, yo. Landa. Landeno nzila yo, yo, yo. Landa. Landeno nzila yo, yo, yo. Batekela ni yo balanda nzila yo, yo. Batekela ni yo balanda nzila yo, yo. Balongo, tukubamane. Ngeta. Eka mu bunzonzi twena ngati kwa tata vo mama wena, kwa tata na mama tileno leo. Eka batata na mama tusileno lemvo. Yayi ntangu mbo twana zu kwa mfumu Malanda Mandebeka ngati meko kakubikiri ha kati dia babo kuna batata na mama tusileno lemvo. Ntondele. Elongi, elonga lubula. Elongi, elonga lubula. Elongi, elonga lubula. Kilumbu kina kwiza wa lulendo. Elongi, elonga nga lobola. Ngelo, ngelo nga lobola, ngelo, ngelo nga lobola, kilumbu kina kwiza wa lulendo. Ngelo, ngelo nga lobola. Ngelo, ngelo nga lobola, ngelo, ngelo nga lobola, kilumbu kina kwiza wa lulendo. Ngelo, ngelo nga lobola. Ngelo, ngelo nga lobola, ngelo, ngelo nga lobola, kilumbu kina kwiza wa lulendo. Banlongo tukomane. Ngeta. Ngeta mu kutisonga nzila Malanda Mandebeka musi Kwimba. Mwana Ndamba ntekolo Kawunga ntekolo Mbembe. Mu kimbangi kia kumira mina muna ngangu za lelu. Mu mianka makulu mi kututarili. Batata, bamama, na kwa bindende, mbote, mbote zeno. Kwambila, kwambila dieno. Yenge, yenge kieno. Ngeta tutondele, tuyengana, tufiaukiri. Mbiri mbiri makanda mbio. Mbio. Mafrayi. Ayi. Waguna. Wena meso. Mfumu na mfumu. Nganga na nganga. Nganga na nganga. Mfumu na mfumu. Bana bafwa. Bana basala. Mama na bantu. Na tisanzo. Ngayo, ngayo. Ngayo. Piki kayeko. Tombokolo nsinga. Nsunga mwana nkombo. Kinguku. Wakunata ntinu. Wakutusa mala. Bole. Bantu. Bukaka. Songo. Kimoyo moyo. Ngamfulu zambi. Eh? Eh? Bana bafwa. Bana basala. Ingeta, mona. Mona. Wa. Wa. Tala. Tala. Bunungu. Ni lemba. Matuzonza. Ni makutileka. Ngeta ni kutileka tuba bungu na twari sikumira mina. Mbandu kia tweka mu Kongo dia Lulendo. Mbandu kia tweka mu Kongo dia Lulendo. Kia ni nti. Tala mvindu yibele wo. Tala tontoli, tala solo sonso, tala mbi yibele wo. Nsungula bu twena makombo ni nti kombo. Kombo. Ngati bubote bwa sa nti, bwa nsingana. Bwa mona singana kwe kani, ni kia. Tuwisane, eh? Ngeta. Kia ntia kuma kubatikila mu nsekeni za mi, ntima. Mpila yi tukwe banzili, mpila yi tukwe zonzele, mpila yi tukwe yirikili mavanga mamonso. Kia ni ko bata tonga. Lulendo ngatu lwa nangama, lulendo lwa kembi mu lumputu ti c'est le pouvoir. Hein? Ka lulendo aku lwa lumpampane bazaba ti mena ni mena. Ka lo lulendo, le pouvoir. Nangamanu. Nsonga mia bunsungu ha kati dia bantu, ngati ntomunu yabâ. Mu kenkula mvumbukulu nkulukulu, ntomunu. Buna tasarileno ngolo, bo bayirikaka timvuka, na babâka mu timvuka, bonso bu twiziri ha wuha, ntomunu mu bâ yo, tabi tabâ tasarila ngolo mu banzila mpila mosi. Ni hana bakangaka mitieno mu kintwari. Misamu mi tusarila mu dibundu, misamu mi tusarila mu kanda, misamu mi tusarila mu timvuka ti, emi, emi, emi. Ni mi tulandele, ni mi tusarilele. E mboko emi, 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 ha kati dia timvuka tia beto, mu sarila mia asiki, ya, wo mana mia sarila nzengolo ze, nandi, bonso bakambaka ti sanction. Mu règlement intérieur yi batêle mu lumputu. Mu lusansu lweto mu yatekela mitieno. Mu yayasa mitieno, nsembolo zituriri. Bu bele ntama, nkondi zeko babele lokaka. Mu makanda, hahata, ha mpila ka mpila. Tala bwivi ngolo bu tabâ. Tala ti tindoki ngolo ti tabâ. Tala ti mavanga mabi ngolo ma tabâ. Balokele nkondi. Bungu bata yula bana bata yirika mavanga mabi ka mata ma zabakana ko. Kambe kata tabira ba mu titi. Bo ni basa ti kuni bata tuka, ni basa ti ni ha bena. Balembolo kutisonga bantu bata mwisa mpasi, ti babaki mvutu zawu babeni. Mboko binguku bia kanda, bia hata, bia mu timvuka. Bavukane batêle mfumbu. Ni bu tukasa, mu hana mvutu ku bo bata lembo tumamana, bata sarila mambi. Ndunzi wizi ku bazonzela. Biba bi ku bazonzela. E leno wa nsusu hata peleko, wa nkotolo hata. Peleko ku mongo kune kusangeli ku bitini bi, bongene bi, bongene bi, sene bu, sene bu, sene bu, mbo kazabakana wo saka. Bu beka bwa sa, bungu nga kala kwaku, wo wuna kutambula kaku. Bu beka bwa sa, tala moyo wuvimbaka, wuvimbi. Ambu ka moyo nti wuvimbi. Adi ka bo ni yandi wabongele bima bio peleko mbi yo ni yandi saka. Me peleko meso ma madukiri batêle meka ma ndusu. Mpila ni mpila yina yikwizila tieta, tieta ni kimbevo. Mpe vo sanction. Nge ni buna wukabela. Nga ti bazaba babansoni nti ni yandi. Bungu kwiza kani yari sitani kore va nata bikula. Ngungu kwa yena. Yandi mene kaboka bo. Ka yandi beni mvutu yituri. Kavuta yula muntu. Babansoni bazebi. Wo ka mputa mbunzu mbangi. Babansoni bazebi ti ko ni yandi yirikaka mavanga mamabi. Ni bo mibele, bo bele nka. Mwivi wuzabaka na mwivi ti ngando, bungu nkondi zi balokele zi mubakiri. Bu bata sa bo bantu, awo yandi kwandi. Bizi vutu tula ha titezo tineti. Tala yandi tata. Bu kasiri bwabu, na bala bandi, na kanda diandi fuka di, fuka tala ku lufwa wakota, peleko timbevo tio tieka. Nsangu tumona makanda me koko, timbevo tiena mu makanda mo babelaka. Maladie de famille et héréditaire. Bungu bo bateka na kanda nsalu ka zazi bo tiako ba sarila. Baloka nkondi. Wuzaba baka, te nio batala kati jusqu'à la quatrième génération. Bazonzela ke wuno. Wakati mo timbevo ntio bakwembe. Nate bakwitula ha titezo tineti, bo babakula, balwenga, bakenga mafula mana. Peleko mu miri tulaka buna, bena mayela, bele dinga muntu sala salu tio. Peleko, bo balokele nkondi zo bele lomba milemvo, bafutiri mambu. Basiri mu funda kata ndevo eno. Parce que tuzebi ka bobo, bahana mondo, vutulu nze mvutu bamu sarisi. Vutulu wasa, batesi bakenge mafula mana. Ka batesi sene mulembo, nsila. Wo vutu karila, tabi ni mondo kwena. Ni wo wayizi butukila mpe na banzobi, ha? Na bio bia nkama ko. Mboko kulemba, ka badinga ko bantu be ntimuki. Mu mvungula nge yirikiri mbiaku. Kulemba bo bu tasa mbiaku nge beni bakiri mvutu aku. Nge beni, nge beni ko. Ka muntu aku kutonda. Ka bo baku mpe be kulemba bazonza, ka bazonza ko. Parce que bana bia bizimbakane, ha? E ka bizimbakane ko. Bakutiri kwa kani muntu kazonza ko. Ka mvutu mbo bakiri. Ah, bana nata dia bantu, ah, bantu bata fwa, kanti bata fwila. E kani bo ka bantu fwa ka bafwa. Ka bana bena mayela basiri buna ko ba saka. Bungu mama luma bakila mu lutambi. Me kaka nsuza me si zimbakane. Ah, nsuza meno. Ni muzongo nzeka kubula. Ni nkoni nzeka loka. Pamuka bantu za batikini baka ntini bakwiza kwa meno. Bako kufunda kwa la DGSP. Timuka ni, timuka, yandi siri bo. Nsunga tala ti, wazabakana wena. Mfumu za luyalu zena, meno kundende mwana. Ka, yandi muswama kaswemi mu yirika diambu. Mvutu andi bu yikwiza mpe muswama kwa ntu kwiza. Me ta landa. Nzonzi bu ka mpamba ko bu tama kwiza, beto tuzebi kwe tuna ni ha kati dia mavanga mayirikiri ngwala. Nge kutuna nandi. Ka nge songa ku ngambu. Mambu walomba bakila mu lutambi, mu bakila. Nge bu dukisa diambu, ntangu zakaka diambu ado kuri dukisi ngeri muheni mvutu. Kwa ka kwa mitukiri, ka nge dukisi diambu ni nge wakabaka mambu. Ambe yandi watêle, samu wakazebi, abo mvutu wakarila wa wadukisi. Weri ta landa. Ntiangu, bambuta za bantu ka babele songelaka mulembo kwa muntu. Nge kela, nge kela. E bo babele saka. A nge matu. Kana ka sa kuti a nge. E bo babele saka. Wungu mulembo batê wunkumbu mu nsosa, ha? Nyangu. Bo bele bantu babele kelaka mitieno. Babena bidimbu bia ngolo mu nitu zawu. Kamana sebo mulembo kubuka wu, kubuka, kusongele, nge kubele ntu nta kukaka malu. Kusongela ni mulembo, kasonga, futila mulembo, ako kali bia kala kwe, nge beni. Bu bigata biri bena nguria mitieno, mvutu bawu ka zibele bawu ka bela kwe dingi ko. Bamfumu mana zakala, e ka bo musamu nzingu nzingu wenina. Mu beto mbandu ni yo tokata dinga ya kala. Bungu bantu busa busa bweka, mbandu yo tabi ya kala. Ni bu yilembo vutu karila buna birisila bantu badinga bakubula tizongo kuna basebo. Ka wo kwa wuna nkondi mu sibu. Bantu tatina mu sarila mbi. Bantu tadinga mu bakula bubote mu kwe bwa sariri. Ni wo bata kutulombela batata na mama. Vula vula beto na beno tele timbangi mu lusambulu. Tutele mpe timbangi mu kumi dia mina, di tata mvilukulu, luzolo lwa bantu, hata bantu, makedika, mpemba, bulemvo, mutima, tuma, muna luzabu, ngangu, mfunka. Ambo ka mu munwa wa wusiri, na wasongela. Ambo mavanga ngana bwata songela. Wabu samuka ku mavanga. Kani beto batukolokaka. Wabata kukwamataka ntangu zazonsono. Nta kolokaka ku vuta tumu bwa ko. Bungu miamingi tisongasani na titesasani. Mio mi toko tisongasani na titesasani. Ngana ntia mvutu tabaka muna muntu, muntu. Miamingi tubiri. Ndozi, mbo tubakiri zaka. Mbikululu, mbo tubakiri zaka wuka. Bunzonzi, mbo buyokele ka wuka. Ka ngana ntia wumatuka. Mvula 10, 15, mvula 20. Ngana nti bisobele ha kati dieto, nti tubakiri. Ni wo kwa. Ni muna bukulu kwa mpe kutatu mu yoka babungi. Ka tuta sakani tima ko. Twabeno na nzaki mu nzila ya kimpeve. Eka matondo mamingi. Nsangu batusiri mu mbazi, ngunza ka zakamaka mpamba ko. Mama, musibu wa yandi, ka musibu wuri wasila mu nzila. Ka mu nzila ko mpe, ka mu timbangi tia nsieto. Aninga mama wo kala bele, kalisi, ntia lisala bele. Wunga tuka mwela wa lisa, ni wala bele. Wo wazonzekele mutoto. Mutoto wazonzekele wo. Kana mwene ako. Abe, koko ya tima, yekolele mfaso koko nako bisita. Nzola belele. Ah, talasana bisita. Ah, mato, na aro tari wo kwa, eh? Beri wawo. Ni wo babele wa mama. Basiri bakila mana wo bele. Eka ebu batanga. Tisambili. Diambu ni diambu dikayirikaka mu lusambulu dibaka. Tima ni tima ka tikasaka, tisambu tiena, tisambili. Ka tala nge kaba kwe kabi, kani, wuni ba kuzimba muna sambila, kwaku, ebu kwa nzito kusa, nge tiari, tia tingi. Mama tele ti lumbu ti musibu wa me wubele. Ka musibu, wuri wasila mu timbangi tia Mukongo. Matondo mitu mpe yibuni mu kakabo. Mpeve mu mbanzu bisarilaka. Mayela mu mbanzu babakilaka ma. Tima ni tima, tizangula muntu mu mbanzu tikotelaka. Ni hana batêla mu lumputu ti pense l'esprit crée sa puissance. Bobu tabanza, ndunzi, dukisi ngangu zandi, diambu dilamani. Ni hana batêlaka ti mpe nkondi mu kusi. Buna, beto na beno, mbanzulu za tanunu ku mabanza ma, ku nsalu za zi, bi, ntia tukwe lembaneke biti. Wo tâka ti, tadimbitileno. Tavutukisa mu beto kibeni. Bunzonzi bobu buta ma yôka. Bo salu bu tita ma salama. Nge mu kati ni bila ta bila. Kâ bo buta bila, ku mbazi mpe salu. Bantu bo basaka buti, bangwala nkunga bata tanga, yandi ni sambu kaka ta sa, sambu tina ka titomoka. Ku mono kungwila, ngati bantu beko basaka. Nkunga bata tanga ni sambu kaka ta sambila, sambu tio ka tikwenda ku mono. Diambu eti, base bu kani, nkunga tutanga kati ngandi mbo wa sambila. Mikanga ma ntoto, mikanga mene ku mazu. Bungu nge buta tanga, baba, wala bata tanga nkunga nge sambu tiaku ta sa, bo luta sa lu, yayani. Ku lusila mu luwawanu. Me ta landa. Ah, lokela ta lumbu ti ntinti za mbwaki tulwate. Mvwatu wa mbwaki tulwata. Nge wizi na mvwatu wa mpembe. Wizi na mvwatu wa ndombe. Luwawanu mu luba. Bamana dukisa zu. Diambu eti. Aka me mbwaki ka nzena na yo ko, mpemba kwa yena nani. Eka ka diambu ako. Hana mpe bo kabakaka mu lumputu na batêle ti en toute loi il y a des exceptions. Bungu turisi zu. Ntiangu batâka tala diambu, nkono tasa, turisa zu, ku kutandi. Bungu bo zu dio bu diadukiri hana. Miakangamane ha ntoto, ku mazulu miakangamane, batâ ti diambu dio bu diyôkela. Diambu ni diambu didukaka kati dia bisambiri. Mbazi ze koko, babongaka diambu dina, ni baba basungamanaka dio. Tala bubote bo ba, bubote bana ni buna ni baba kwizi bakulu sikamasala. Tala nsembolo bubi ba ni baba kwizi kulu semba. Bonso, bala ba lukolo, examen bakwe sa. Batele kaye katuleno. Biabiansoni katuleno. Tio kwa tutsoneka na bo yenda zakala ha. Mboko nge dukisi kaye na ta sela buna, batele mu lumputu yeka fraude. Buna boloko batikiri kotaka, kuta sa examen. Ni wulombo ya tala, kaka, bio bi bayimini nge siri bio, wo wa wena, dieka diambu dia dibi. Wo téléphone kani, bikubaka na téléphone, ni wulombo ya sila tima, yeka fraude bungu ya bayimini. Tima tio bamana tia yimina, nge mpe tia bika tio. Kwa tuwiri? Ngeta. Kuma ni kuma kukwenda, bamana ta tieka ka lusimbandi, nge kusimbandi. Kola wasimba, toko lomba luve. Ha bâ muntu, ni alombo bâ muntu, nge kusimbandi. Nsangu wa tata mikangama ntoto, mikangama ku mazulu. Mpasi zakaka zi tukwe mona beto beni tukwe za dutiki kono ka zaba. Mu nzo lubaka na mfinangani, tele ti e haha tima ti kusimba ka, naka na kwa tia tia kalomba, na tia kaswekaka, nzene tia tomo tia tala, ni tilomba tia bunganga. Bweti bu kazonza, musibu wa nkaka, wo tia bata nkondi musibu. Muntu na muntu mpeve nandi, muntu na muntu biba bi nandi binzungulula. Bo bu kata dukisa zulu, biba biandi bitambuli zulu dina. Bonso mbwa, tusaka ku lupangu chien de garde. Ni tiena mio ko bamuhanaka mbwa yina. Nge muntu ku lupangu bu kabâ ko, we bu kena musi lupangu, nge bu kikota bizebi ti, ntangu yi bantu kota bamana kota bakengi mielo. Bamana kanga mielo, ku kusiri ko ka kwa meno. Mbo ze ko, ze balonga ni mbo zi bâ. Mbe ntangu baseka ko mwele bakanga ke. E ka bo nge bu vutu kwiza, nge wuka mu tantu, nguria nzala kakusa. Tala tatika mpe ku, tatika bungu zebi ti bayandi, bakotele mu nzo, ambo wunani. Kaka mona wana krek, ka mona wa krekete krekete, mwele bazibuli zebi ti yandi duka kata duka. Ni kenga keka kenga ngati muntu wakaka kotele ko, ko ningi kakwe zungani, ngati kana kubwana wubi. Ni bo bandongela. Biba bio mpe ni bo yibaka kati dieto. Ntangu zakaka mutieno wa wuyikengi nge beni wuleni vutu kumwisa mpasi bungu, vuriri wo kuta toko lomba mu lemvo. Ntiangu tutata kata sambili ko, beto bu tamona lusambulu. Nzenzi bakunsarisa, nzenzi bakunsebo. Lusambulu ko nge beni luta toko tuka, yandi wakaka yika kwa bakuzi yika, mukono wena kuzi kubakisa. Nsangu zo ntia batuwenzi. Mama têle tia, meno yeka ne bunka ti kwe sa. Ka tata kani sala mpe ti wasingana bungu. Ilo bu tuboka musibu tadukila zinga. Musibu ti wadukila mu kwenda Kongo dia mvimba. Tata mpe tambuli nto, ni tuka muni ti mutambuli. Ni muze tata musibu wuna wasingane, babo batambuli. Ntangu zakaka nkuma ti katêla ki ti kwa sila ka buko tia. Bela buna bo delakane. Ka diambu dimosi. Bantu nta kuwa têle ko, tubele mukumbi. Muntu wo wuneti, muntu mpe na toko lwa têla kwaku. Wuta têla muntu musamu, mora wa kabonga, mora kabonga ko. Wuvutu andi kumusikirila. Ni wubâ mwana tuma ta mu tuma. Wuta mona ti ni vunguta kaka ta vunguta, wuvutu andi mu tuma. Leta wa? Bo bu lumona ntangu zakaka mwana saku bakele bwabana ni miawu. Bungu ntangu zakaka bu ti, kata vutu zaba ku ti cabinet ta kwiza peleko vereta. Kwiza bungu mweni ti kena ni na nsayi pamuka bambotesa. Peleko kani kufukula ku kati ta wele diata lusonso. Mieka mpe miakaka, peleko wele diata kata ti peleko wele baka mambu. Muntu batumaka, ku ntima kafweti tambulilaka. Me ta landa. Ngeta. Bo bu ta samu ko muntu, ta tuma muntu wuvunguti, kuvutu andi mu tuma, mu bika. Tala yirika tia yirika nge beni. Diambu eti wabela ibu. Tala ka yandi akulesa bwa kaka peleko wa nge ko na watalama. Peleko nani kwa zebi kuna. Hana ni lemberela kwa kumu lemberela. Tia mutêla diambu di kamwina nsayi ku mutima, di kakatula vunguta koko, moko ni yirika. Me malanda bobo ntiri bo. Mama tingandi, tata ngandi, yoka tia sarisa mbevo. Na mana mana kwa vunguti, kuvutu ya sarisa. Balombo kubakila mambu nge, lenda baka mambu, bu kusala kuba mako. Kati di salaka salu. Mbazi nungisa kwa ka nungisa. Kâ nge yandi salaka salu kena wa, ya, sika mako na wa yangala ko. Salu ka titoma. Ka tutambulaka ni madema mu nsoni. Bo bazonzelaka timinu, ni kati diawu. Wuma ni wuma kwenda. Ni basa ti ka bata kutambula ko. Nge sa kwa timinu ku kati diaku. Nge tumumona butieleka. E bo bu kwe sala bisalu biaku, kuna ni vulukele ke ndandu. Meri ta landa? Bo bu kwe bena bangwala, kuna ni vulukele ndandu batâka ti amour intérêt. Ni bo kwa muntu tima kalanda, ka kubâ na tio ku mutima, tabika sebu. Bungu ka, nge bu ta mukela buna tala kasila ba ku yaya na ku yaya na. Chauffeur bu kabâka na camion. Tala ti mu camion ka muta delakana ko. Saka duka remarque. Chauffeur ya bus, sans matu, nguma zizi. Na contrôler mana yaya na. Mbo lesa observer chauffeur ka bu ka natina. Mbo lumona bima binga kwe susumukini, ha? Même accident te, accident mbo kwiza, mbo si ko fungu. Bungu kana fungula contrôle yimu wiri. Kasila yimu bena. Ka tala mu ntima mosi na nsayi ya nsoni. Sa kuba ntete la tuleke yandi, ni kutambula yi tambula mbo kazaba ka mbo kayirika. Buna beto ba bisambiri, ni wo tufweti bela. Tisambiri mu mpeve kasarilaka. Mpeve ni nti? Mio mitanu mu dukisa muntu mu nwani, ngele ni ma tibakula. Ni bu lumbe kwa, ni bu lusaka mu, ni twa kuzaba yi zaba, a yandi bu ma katalamana, a yandi bu ma boko, yandi ka boka, boka, boka. Nge mpe mbo zaba ka kebela na ka bo lenda sila. Bungu luwawanu bata kututonga, luwawanu harmonie. Bunsungu ki muntu luwawanu. Bunsungu, ni bo ta songela mavanga mabote. Ki muntu, ni kio kuta songela tinsaka ti ye, naku yaki yaki. Kani bamama bo ka bu lukwenda ku zandu. Bantu ka batandule mu kati na nzo. Ka 500 ka mpese nani. Ambo ka 500 ni kati. Ambo nti ni sumba. Ambo ni bunisa. Bo bu ta simba 500 zo mu kati na nzo. Ah! Aka mu lutangu lwa bantu luna, mpata ni wubakulile. Kutandi bu ti mpata ni wugwa. Kutandi. Ke bu ti mpata ni wubawukiri lenda. Ka wubele nga ta diata yukuta beto babansoni. Bo mona bidimbu na bi mama. Mbo ludia nguria dia lulaka. Kangu ma mpata mpila ya wuyi. Ambo zandu bere sere batele. Bere. Nguria timuna pele ku timuna zandu. Nguria zaba mpe kwe zaba. Samu ni samu wamana samu ti funga dena kata kata. Nguria mpasi wuku mwisa. Ntiangu batêle bu bitini bine. Mu nsayi mu mpasi vutulakeno ma. Bungu, bu tabâ na nsayi ku mutima. Tala ti mu 500 bu lukoka lunaka ka bu bâ ko. Mbo kubâ muntu ku kabila. Peleko tima tia ti ke tibaka 200. Ha? Hana kwa 100. Peleko bu tahana, bubikiri vutulu bubika, vutulu bubika, bieka bia bi. Tindia. Biso. Ye. Ka tuti nyenya kani. Bungu mpeve mwana ba nsimba. Bo ka bu tasa, eh? Kengi mafula maku. Kengi. Diambu ni diambu di bakuwayila dia dibi. Nge kubonga ni diambu dina walwata. Ni bu kati un tel kata kukana, bu kakusebu, un tel katêle bu. Ekilo. Ah, eka ka diambu ako. Hana kedikila mavanga mana, mana zabila, hana. Kuvuta ndo wabonga wasa wu ku mutima. Wakwa wika kusanu kuti. Bu sa ku mutima, tomono muyika, ngolo zi kayirikila diambu di. Kâ nge bu lomba sa ku mutima, yandi mandema mu bakiri kasa na ngolo ko. Ya yoka mpamba, kani mpamba kwa yena. Zaba kwa mitieno, mu kwe sarila. Ah, mbo ka muntu wo tapari baka nani. Ka me nzolo diambu di kayirika. Kakaba kako, kasa ka me nzolo kakaba. Nzolo ya me kayirika. Pamba tula hana, bo bu kutula. Muna ka bu ta kota te muna nzo muna mukene. Ntete kota te kukanga tiwumunu. Kanga tiwumunu. Manœuvre maku, manœuvre maku. Tiwumunu. Sa bo kani kumuta. Bo ka bu ta tambika tiwumunu mu bakiri. Bana mbanzulu mpe za zibote. Ku bana manyongo, bana kabwe. Bana nsayi ku mutima, mimi ni mutela ka wa. Wele ko, nsangu weri kaka. Makaya mosi babakiri koko, lukayila nkuyu. Maloba sukari. Amba ngana nguria lukayila luweri maloba sukari, basiri vidéo te na zenga samu. O discuter zele te. E ka lukayila lusongele moni maloba sukari. Ah, muntu tuka mama yena nsayi tomono mu baka, yi ya brute kabo ni boke kasa. Ni bata ni boke kasa. Bo kawezi maloba sukari, reka bo yandi samu kuma kwela we nani. Reka bo kabakiri maloba sukari, reka bo yandi vukiri yangareno. Nsayi na nsayi. Me ntele, oh, mbo ka meno bo nzeka lutele. Reka ti kadimbitila. Mbe ka na samu nu? Me ntele, yandi dinga ka be dinga, ka mena tati. Reka bo mwene makaya mo. Tia bonga wa sebo, wa sebo, wa sebo, nga seka bwa lema. Yeka boko. Eh? Ntele ka, nsaka. Ntele ka ti kadimbitila kabaka mvutu mpasi kabakiri bukai. Me nta landa. Bo bu ta kuta kwaku. Ni bu sa ti lukaya lo loto, loto lo. Ni bu sa ti nsangu si lwawa. Tia kota kuna nzo tia dimbitila. Nge lukaya zingu tie na. Ntangu zakaka mpe sa baka ndambu hana. Ka ntete wa bukuna wa teba lo, wa tia lo. Toko lomba nzila, a nge lukaya. Tala lwa zebi nkumbu, nge ni tingandi. Bu ni kuzaba ti mbevo tibuka ka peleko. Peleko, mene bu nta zolo wasila mu meno, ntia nta baka makaya, ma peleko tintala tiaku, lombele nzila. Bo kwa tula kuna nzo, siri lo kwawu. Ni sungamana wo ka lwa sungamanaka. Ka mbe bu ni kuzabiri ti mbevo tibukaka. Mpeve za mbi kumaka peleko bweso hanaka. Domination saka. Na attirance saka mene bu na kuwila. Ka mene nzololo, wa nsonga buna bu wena, bungu meno mpe bu nzina. Mokasana lu, mokasana. Bungu lukaya lo zingu tie nandi, bonso mpangi'aku muntu wena zingu. Tia mu kusonga mabanza ma nge. Yandi mpe nge mba mana ba zibuka, zulu ka kukarisila mpe mbo waro. Tala ko na nguria zibuka ko, zulu ka kukarisila ku waro ko. Ka mbo muna kwa ti na bonga na sebo. Peleko bu sungamana, bu sungamana. Biki, buna ka bu kwe tensika ntu, ba kusonga lukaya lo ka bo tala sarila. Mu lumbu tia ntete kani tia mizole, kani tia mitatu, bu baka nsangu, bungu songele kwe yandi, lumokasane. Mokasana, ba mokasana, tima, tima tina zingu, bonso muntu wena muntu. Tio titsemene bu, zingu tina. Makaya mamansoni zingu tina, zingu mena. Lukaya lulomolo bu tusa na zingu. Ni lo lutukiri ku muti lubwiri ha mu ntoto, ka lusila na zingu ko. Ka bo bu lwele mu tintala, zingu tie nandi, tima ni tima. Tinyanya zingu tie nandi. Nianzi zingu tie nandi. Tala ka nguria mbi yaka kuyirikiri ku mukonda andi. Tezo tieko kuzitula, nianzi zeka zazingi zitafukana. Ah, aka beno ba nianzi. Ame me mbizi bantu ni bavukila. Me bene, lwadingila kwa kaka mikila no mbizi ya wuna. Bali ni kwenda kwa mpe. Bo mpese mfumu. Ni mpese ni mbu. Babansoni. Tezo tieko muntu kuzitula buna ka buta zonza bele kwa wiri. Tala ka tulenda ka be ku bungu mitima mieto, miakanga. Bungu kuma teti, yembo nge ta ku nkuma nge be. Ala tomo no vutu patakasa. Ka kati dia kwa bana bana yaki, yaki, buna ka buzonza waka, wa. Nguria waka. Tata watuhana lulendo lwawingi. Mu biabiansoni bi kasala bi kati mu hana lulendo ni muntu. Ka lulendo luna muntu wabwisa lo. Mu mbanzulu zazi bi, nzonza zazi bi, mavanga mama bi, keto, nziki, timfunia, tintete, kwe bangwala. Na moneka kwa me, na ba kwa meno, tie kata zolo songela, yandi ni nani, ni tala ke katala. Par yaka ni po, kwe sa bu tuyeka nsamu mu, boteko, wakwe survivre boso kamba ti mu hasard. Ntangu zakaka bubele, ntangu zakaka. Ingeta. Matondo mingi. Wo wa lubele wo, wo bitini wo nsayi yayingi. Ntete moni tisonga, nzila kwani tata ntete. Musi Mbembe mwana Kaunga, ntekolo Mvimba, ntekolo Kwimba, muntu wa lusulu ya 14. Eka beto, ntete tatu bakula nsamu lusambulu, wuma twatuka mpe tuli kwe sambi. Mu dibundu lu batambila nkumbu Luzolo Amour. Ntete buna bura ba une association à caractère spirituel. Bo bu tuta kwenda kari kari ya ntete, bu tuta kwe bieka kari kari yina ya ntete yina. Mitieno mie koko tayimile gagana kuna mongo kuna, c'était un peu compliqué. Kuna, mantelo wula pele, malu mpamba tuli kwe yende kuna, kolona wenene kiri kiri ko ku masangi, ka walenda wa wonda tima ko, ni nioka, ni kanti, Ka bantu batweri kwendeke kuna, beri mpe na bimbevo. Ka bu tomo tala mpila yi tweri kwe sambiririki, ka turi kwe bakuri ko, ni bu tuzi bakula ko nongo mpimpa yayingi. Mais bana batweri kwe sambiri kuna, baba mu timinu tiawu. Mana mandanda, mana makahana, kuna Sange kuna. Kani. Bu mona kwa mpimpa bu kasekeleke, mwa tinina kwa tintatikiriki. Wasiri. Oh, me kenda vutu mone bu. Katiri andi, rejibu. Bwene ti nsamu wa wukendele tala wa kasiriri wo minu. Minu tina tibele ku kati. Mampungu yeni nzila. Mwa kame ko muntu kwe sambiriri. Ni wabâ mpimpa ye kâ nge bwena wakwikama mu kati diaku. Tabanza yôkele mpe na mpimpa yeni. Bakiri mpe mvutu. Donc, nsamu wuna wutêle mfumu, wena wa mfunu, tasaka, tabaka na mpena, ya zitisaka, bio bia biakulu bia sala Mampungu. Biena na lulendo, tima ni tima lulendo luna. Kâ mpila kwa, yi tubaka ka na luwawanu na bima bina. Matondo mamingi mfumu mu bitini bio. Balongo, tukomane? Ngeta. Ngeta, mama. Diambu diodio dia butielekele. Tata katâka samu kwenda ku mamba kuna ku mutuwo. Meno buna batikiri kuna lupangu kuna. Matiti mamosi mabebu mamingi. Mbele ku mwana me, ah. Ma Flavie, me matiti mana ni kwe zenga. Yandi ti, aka mama tiyenda ndia. Mbongele mbele, ndwe tibwatu. Ndwe tibwatu mbongele mbele, mbongele nkoyi, nzele. Nga bu nda kwenda hana, nioka ye ku zulu muti, mwa muti feri hana nioka ku zulu kolo. Bo mene ko nti koko, ni zenga. Nturiri hana ntelamane. Nta telama, ah. Nta zolo sa nse mbele bu, ka buta bâ ko. Nta zolo sa mbele ka buta bâ ko. Ka mbele trois fois. Mais, ah. Omo nti kwa. Allez mvutu kala ku nzo. Ma Flavie. Me bu nta mona matiti mana nasumba mo. Wasumba mo? Ambo mama matiti mpe vo kusumbila. Me wo ti kani, me matiti mana sumba ni sumba mava na zenga. Aka mama mpata ka wasala moneke ko ti bonga 25 yo ya mbwaki. Mbongele 25. Nzele. Nta zolo tima bu, nta sa mbele bu, ngati na timanga. Ngati na timanga ni zika 25 yo. Allez. Ni nioka yoyo yita koka. Nioka yoyo ni ya yita koka, ni ya yita koka. Or que meno keri tina ka me bu nkatukiri, yandi kokese mutu maintenant ni mutila kwa wusiri. Nta vutu susumuka, mama ngongo nioka. Donc ni buna kuta kwani swi, buna telema kwa hana yiyôkele buku ntia malu. Nzuni ni kwaka nta tsotsola ko yele, nta tala bu ne kale mukule tukisa mutu kunebe, ni mwendo kata kwenda. Mais, ah. Donc, ntiangu bakunteleleke, nasumba matiti ma, ngati zengaka, après nioka yo yiketi kumbwila. Donc, batata na bamama, vraiment, samu mia butieleka mia. Me bu ntiri bu nite mwa honda bima. Très rare ni ba mu honda tima. Batata na bamama, ntiri. Banlongo, tukomane. Tima ni tima tiena zingu, mpila yena ni yika titabilaka. Batâ mambu lumputu soma ni tiki bakana. Lukongolo bu kota mu lukongolo yandi zebi. Zolo wona mbo, kanga tiwumuna. Mu mbandakasa. Bo ka buta wumuna, bo lemba na yiyôke. Tutu. Bo bu lebare, kanga tiwumunu, ku samu ni tisonsi. Nioka bobu yewo, ni ya ta kwiza, nge kuta mu sungamana, kamana bandakana, tarisa ku ta kwenda tembo. Kamana kwizile ku tala tembo bu ti ta sa, ku sebu tia wumuna. Ko kata kwizile ya tala tembo ku ta kwenda nzi kata, ko ku ta kwizile tembo ni ko ta kwenda. Sala ngolo wa kanga tiwumunu. Mbo kayôka, ni tibaka tibulu tia miangu. Mbo kayôka ku sa ti. Tia mizole, kusala bunkuta ku mutima. Bungu mbo lumbakasana, yandi kena na zoba kakutêle ko, yandi mu mpeve kata zonzela, mpeve ya nge mpe zonza bata zonza mu teti kani. Yandi mu bika bunkuta buna ni yôka wa kusaka ni tima ko, yôkele. Nga mana sa ti, ntini mu kwinda, pamuka yandi kutekelele. Bu kata sa yandi wiri, yandi kutekelele, légitime défense. Donc, miakaka beto beni tuselaka, mi muntu mwisi na, tumwinaka mpasi, ntangu zakaka kondo kaza. Luzabu salu lwena. Bobu tumakasanaka, tasakeno ntima. Bobu nziri kwe dimbitilaka ku matu, ku mamba ko, ku ntangu za bako. Leki bwana. Allez rapide wo. Vaki zibaka wo. Nzakale bu, fatikiri katala mambe. Nisusu mukakwa. Yana nzakale. Nisusu mukakwa mfusu wo tata ki mokisi bubu. Ni nioka. Ya yinene. Ya mwa nkufu. Fusu mwa mboma, ka ya nkufu. Ya nene. Yôkele, kuni yika ka yôkele manima mena. Muna kata sebu, kutitale ti. Meno nta sa bu nkutini pe ka nta mu, ki pe ka nta tsotsola pe, yampe wele, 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 wele kwa. Aru baka babona na tsatsa. Nga wasa. Bunkuta ka buvula babu, butu. Ntangu zakaka mbo keti vukaka, bu tsatsa ntani ngula timuka, timuka. Bunkuta ka bukuhana tima ko. Ka butizi mbo bukuhana tima. Aka bu keti saka, tima tia ntisi tiena. Ami yandi ntisi nge mpe ntisi. Yandi tina nge, nge tina yandi. Me bu tomo tala yandi ta tomo tina nge. Nge fweti sa bunsungu, ngati yandi ka tomo kutina, muzitu wabâ. Ngari tibulu tiena ke muntu. Ka luna binama mpila mosi ko, nge binama bingi bena ko. Nge mpe mayela mingi mena ko na yandi. Ka nge vutu tina yandi. Ntiaka kusakanana. Buna tomo kusakanana, wuti nge wuyôkele ngangu na meno, yeka tiakana tomo kusakanana. Kusakanana bien. Ni muntu wena mavanga mabi mpe mpila mosi. Bu kumutina tomo kusakanana. Miamiansoni mu mbanzulu mibâ. Ntiangu tatu, bu kwe bena mbanzulu zaku za tia, kusa lembana mu musamu ko. Wamana walembana, ka wena luve mu nge ko, peleko wafwana neti ntangu ko. Ka tala wena fwana ntangu, nguria babu. Matondo mingi. Bima biakaka bie koko, bi tutalaka mu télévision, bi bikwe tari bala be bonso bintshetsa. Mana dessin animé fi mosi fi baka momo fi batambila Miraculous. Ka muntu wuna saka mavanga ma mabi, kazabaka bantu babakulu ko. Ka yandi ti kamonaka kwa mu kati dia muntu ni bunkuta na maniongo. Nge bu bawumba, buna kwa butama sama bunkuta na maniongo, tilimba kiri. Buna kwa katambika mfula ni kawize ku bongo ku lweti ni nge wakulu ni ka, ni nge kaka kwe twarisi. Mu mambi ni nge kaka kwe twarisi. Ni nge kaka kwe twarisi. Ni bu sa ti, mbi mu kati dia muntu maniongo na bunkuta, bio ni bima bi tunimba beto mu kimpeve. Samu wa kwa keti yirikaka, ayaye, awu bu ni lenda. Parfois muntu kwa biriri kwa wo mu mpeve, nge mpe ni yandi vutu tina, ha? Mbuka wu muntu. Mbuka nge mpe tibila. Tibila, wakutika, ngati yandi mpeve yandi ya tia. Katula kwa bunkuta bu. Matondo mamingi mbuta. Bala tukomene. Bantu beko bonso bu lita bambuta ti bipale. Zeta kota kuna. Kaksa, c'est-à-dire, bima ka beko bakasa bere bunkuta bu, bu yôkele yandi sayi, yo. Lubakiri. Ekam. Lupambi yango, ya woko soko. Ni talani. Tita, bantu bu zonza ko, bu zonza ko. Bantu bu zonza. Allez, si zonza ka ka ntama tima tia buzinga. Allez, beni tina ka ni kasunga. Allez, yandi ko ni siaka, ni siaka. Kamuna ka ni tina. Ambe bala beri bulaka ku matu ku terrain, buna beri diable na de twala, katula, katula. Ka bayiza ba, joueur bako, bona zebi ça vient. Ba diable te nguria tina beri mu tina. Ka match ya bako ka boka basa, bottine serré zaba. Buna ka boka yi katula bottine, boka yi soba, ba soba bottine, kani, boka bottine zaba nganga, lwaza lubwiri. Vwanzila bangura vwanzi. Yandi wasimba tima, tina. Match yakaka bu yita kwenda kwe, vukusi vwanzila bwiri. Yandi bottine wakalomba, vwanzila kote. Wababakila kani. Rika teka tsa mu tiani. Ka tia ntete papa kena vutu lenda ka kwa sere di mu, sere kasoba, kalomba kasoba, bakaka bamwene ti, manganga mika bamwene mata bibila. Nani wonze kalubakila. Ka muntu, tima ni tima kasa. Ni kasa ti butaka kwenda tisa kwa ti militaire. Tima tisiri vimbe ko. Nge ti wakasa, kwa lubaka ndi ntondo. Tia zuna, tia mulembelela, tia mulembe. Ambo ngati téléphone kwa nene kasirisa. Mane nge ntamana tokolo tu gana kwa kwa nsa bima kutula, oh, pasa pa. Kwa buteleka tata. Nizi baka film, nizi batala, kame film ntomo zolo ko ni tele tata. Miraculous ya ntomo zolo, mu ta kati ya nuna nguria Saint-Esprit mu sala. Mu yirika film ya, ha? Mpila yirika ya tula ku bala. Timpeve tia mukaka tia. Tina nguria timpeve tia. Ntomo sungamana film yo, tala ti sambila, mbo bangula ti sambila bia bingi bie ko kwa bula. Kumira mina mbo zabala sarila, vulu landaka film yina. Bungu bala bakento, bala mwana bakala wo momo na mwana mukento. Matu, Ladybug, Ladybug na Chat Noir. Buna ka bamona ti, ah! Muntu kasila wa beto ko. Papillon koteleke. Ni mayele beka kumu tomena muntu, mu katula mpeve yina. Ni nwana beka nwa bakatula mpeve. Ka beto na meno, mpeve mbi, kuta dinga osaka di timba ko, yabaka no ka yabaka. Ka bawu ti mpila ni mpila tibulu ni tibulu tiduka mu yandi. Tabi badingila tiama, yela. Yela bo bakutingila tibulu tina ngati bakakula muntu. Tisambili ni bo kabaka. Mbi ka nsoka bo yitozele wuma. Yitozele muntu. Meno ni kanti. Bwende ni samu katula mbi, ya wena bakisa muntu. Ni ntu kwe sarisi. Kusandi bukuta. Kwenda ni mpe tutila. Ka tumu dimbitila, kati na kutwarisaka bwe, sila, dimbitila. Mama ti nsamu na lutela. Ku sangulu ntukiri wo, mu 97, nkuku nkwiza. Wo matu, wo rond-point Makeleko, wo kukombra wa jari matu biawo. Casque lourd yoyo, beka sa tulaka mabonza, obligatoire. Me kana bana kani tima. Yaka kana tima ko ntini kwe sa na yo kwa. Na yo, yaka wa. Ozoleka kaka boye. Wuna pesi sa sport na mabe, na tourner yo. Baninga bazo tia mabonza kuna zoleka kaka. Master na sa. Nani aza master na yo? Mbakiri mama. Tata. Meno za na eloko te. Ozosakana nani? Ceinture kata lomba ko mpanani. Kabonga ceinture yo, kakunata muna pesi mpe muna, ngati kakungwinda bi sikoti. Ntalaka mpe zonza kwa kata zonza. Ani bo kata lomba, ceinture yawu yo ko mpanandi yina. Mpanandi yina mpe, ni sutula kata sutula metele kani ka bata kutusansaka. Yeka vrai vrai. Bobo kasutuli, yeka vrai vrai bisobele. Ale meme nsobele. Bonata, abitu. Ni bisikoti nzeka bwa mindomolo zabila, nsamu. Bo ka bonata bo. Moni ti menga, maneki ku mutu mavutulu, koka. Ntiri santiri menga, matambuli. Ni wuna mukwika meso. Ni yanta tala mu meso. Tileka na yo. Ni buna baloka mpe mpe ndekele kwa. Deka kari se ceinture. Mais gana na sabu nkuta, nga bata makufweta ngura fweta. Mpe menga matamu ni nkwikiri meso. Meka mona muni twana ni bene kwa zaba. Ta yoka kwa kwa. Tala ka mona tima ko. Nga wayirika mina meka banza. C'est que tima ka mona mu ni twana. Tala me tambuli c'est que me mpe ntambikiri kwa yandi. Ale bebe na tambika me kwa yandi. Ngolo zingi biaba yandi zeze. Ntangu taka ti tisambili ka tina ka mu samu ko. Ka ba wa nguria kuwama. Ngeta. Batata na mama, nzila nlemvo. Ntondele. Mbele mpimpa mbwa banena diambu dia mpila ya wuyo. Mbele kwe sala ntela, mani sinti sumba essence ya Kristo, ni kota ndieka kota. Ta kutula longola lebu kamina basini. Nta kutula bifwiti, quelque, bantu ka bavula babingi ako. Ntela, madibu. Banwani hana. Ka mwana nkento mosi nwani ni ki camion hana, zimiri bene yandi vrai radini. Bo kata nwana na bo bakani hana bata pusa me. Omuka yandi si mbo kata nwana camion nga ti bweni ka bo kakotele. Tele ti tala mwana me ka kotela ko beno bakaka lukota. Me nze ka futi mutala. Bantu bo ba batatu ni ba bata nwana bakota, ba jeunes bo ba batatu. Batele ya busi tuyokesa beto kota tukota yandi tele ti. Me afola toko yokesa mwana wa me bo kabaka mbuka, beno lukota lukota. Me mpe mvwilu kumbi nta vutu zonza, nze ka vutu mutala. Aka ti bayôkesa ko ngatu bakaka ta dinga mu kuzibula portière eli ne, zakiri mpe portière yina. Ko ku muntu kani kota yandi na zibi kakamane bu. Mais bantu baba bole faut bakote. Mwana me faut bakote. Mwana yandi bu kotele. Bo baba tatu bata kota, nta tala bidiri biawu. Mbo bi bidiri bia bantu. Dirigeant nzele kulunga. Bo bakaka babole mpe bakotele ku matu. Yandi têle, ya nkazi mwana me wukotele bu lendi bonga bo bakaka. Allez, bo baba tatu baketi kota ku manima bole ku matu, batêle ti ta kukeno ko ti ka tufweti kota momo ko. Yandi wo kotele momo kundure nandi. Na zimi diandi ka bu kasiri mu kakata na camion ya nsoni ti kanata yo yandi wa nsoni. Bo babole bakotele, bele ku matu bata koka, bo baba tatu babele ku manima. Bakokele. Même tout ça crié ana, bole bakotele. Wunta ko pusa abo ta tutala fuzi wa tata ti. Mupila tukokesa. Tala ka nta moni so. Nani tokola futa mutu. Mupila kuta ko tukokesa, nziri landa batatu landa camion kwa manima kwa nziri landa yitatu landa. Meke, ah. Ambo ka poste ya nzena na même na kanga. Donc, faut la koka, faut la sa ku mfuta kwani, musina na matu. Tata faut la sa ku mfuta kwani, badukisi mbele zibele na. Allez, ma fille yoyo bele ku manima têle, ya nkazi, wa nge ti kutêla ka avo akota, avo bakota. Parce que ni batariri ki, bidiri bia bibi bele na ntia mbele taka ka bakota. Beto tula la fougère ni bakokisi, basi tuba 200 euros sur le tableau de bord. Tulu baka baka tu. Ta ko tula kuna matu kuna katale. Ambe, ko banderole tana faut basisa muntu mbele. Donc, mwana bakala musi basisa mbele, tio ti zungu ti babakiri, tia bata kwe dingiri ka bo bayoke. Donc, bakota mu babansoni mu camion ya nge, nge mpe nga ka bo ke tuke bwana na baba. Donc, siri continuer de tula hana. Mwana kento kakokele. Ya nkazi ambo combien futa? Me ntele kani nge kumvukisi. Hana kwa futa kwa place ya mwana, nge tienda kwa. Oka nkamena ndo ba tienda kwa kupi. Bakokele, me mpe ni tata mene nzele mu mbele futu kwa bantu. Mbo ka tala yandi na zimiro kakakate na kako bawu ka bakota. Bawu déjà bo babele ku matu babole mbele zibele na. Jeune zo da zole batêle, mon frère, ka tusanisaka ko, buna kwa bayela muntu bakakatana. Si kokisa bakokisa, bakokisa. Mais ka tusa tima ko bakoka kwa batusila libérer camion benda kwa. Nsi bakokisa la fougère, nsi ni tutatamene, buna tata na mama, tusile na mulemvo. Banlongo tukwamane. Eka, mbi mu nza yena. Wahana yo nzila yandi beni zinga. Beto tadinga tabâ basungama. Ka tuvutane tambula mbi yina mu kwe ya sarisi. Ibu ni tami malanda, ni sina nefu, neka ibu tiaba. La meilleure protection, c'est d'être innocent. Diambu ndi nkundu ti kadingaka nge kutambula ni ntondo mu nitu ya nge, buna bakulanda mambu manunga. Nge na be kwa ku pamba. Bayirika, bayirika, bayirika. Bakusakana babeni baka mvutu waku. Beta landa. Yandi bakunsaka ebu, bakunsaka ebu. Yenda muteri kwa, kaku katiri aku ndabiri. Beta landa. Yenda se misiku, mio mi kata waya ku miaka mibali. Wo nkari ka yibâ ko, wo bisalu mo tatala sarila, mo tatala kwela, mo tatala wosebo. Ka wuna musamu. Kumvutulandi diambu, nge kuta. Kumubanzilandi mpe mu bubi, mbo kwizi kulomba mulemvo. Ni buna ka buyele mbanzi mubi. Yandi baki. Bungu yandi mbingula zonze kaka, zonze kaka bongo bonso nkuta materi. Maka kuzukumuna. Kâ nge bala batari biolo ka bena ko yandi babingi. Leta landa. Leta. Tio ni tisambiri, bungu tisambiri mu mpeve ka nwaninaka vita. Waka bakenge mafula kwakwansoni, mbi ka yikota no wakuza na mbi mabanza, soba mamu, soba. E peleko kunwa, wo bâ na ngangu, ni yandi kwiza kwizi ku nwanina kwizi ku kakula, tala nge ku ngangu zena kuna nazo. Buna, ntiangu wa tata tabeno mu nisambu. Kâ beto mu tufuti ko kota ku yalangana. Diambu zebi yalina, no? Nge ku ye kuta sila ngolo vutulu ko kota ku yalangana ma mbi, ku batâka tikoma, sumu. Nguria landa maku, landa, nguria baka, baka. Buna tata kimokisi mazono, kabakwa na nsalu kabwe, nga banunga. Kasi ku mazono, mwa signe d'esprit bele kwa mutwarisi. Tiaka fu. Kasa kwa mwa virgule nga mfasi. E mboko, kaka kifulu kia nlongo. Bo lukwende kweno faso kuti bâ kwaku. Bo wuta zaba ti samu ka wuna mbote ku kilongo yirikana. Bungu babingi babanzaka, aya ku beto se bu kazaba ko, ka lukunakanaka. Kimpeve radar na caméra ze ko. Tifulu ti basambila radar na caméra ze ko. Lendi sa 2 ans samu ka bata ku bakila ko. Mais lumbu ti kwizi wa futa, mbo samu ti wa 10 ans futiri. Nge buri mona ka bira zabaka ko. Bina ka bazaba, ka tu tala ka bako ku tari. Me ta landa. Bobu tuta ko push, kali mona nzi nsaka za. Nza wo mayi. Malaki tadi mamenena. Bangunza bakwa twena mu nsamu. Ba matsouanistes bakwa twena. L'ambassade de France mpe têle mbila. Bawu têle ti, ah, vraiment désolé. Ku vacances bena ka kuna muntu même kwiza représenter mwatu. Mbo nteka ntama ku buka ntete, nzelu atu mu kwiza yaku. Ka ku la mairie ya Bakongo, tete mbazi mbo nzena bonga mukanda, tubele ha matu zari. Tubele ku Manzakala. Twele mardi, tata Kimokisi talendele ntukeri mercredi. Tubele ku bukonzo bwa Lami, mazono tabele ko, tata Kimokisi mu ya. Mazono, à l'heure tuta siri, twele tukeri. Mpila yita turi na yita kariri ni mawu. Na l'heure takeri, taperende. 7 heures tatêle tukatuka tukwenda. Kâ te 8h30, nkuka tabele. Ti ya nganga Lingolo kampe, ya nganga Lingolo, 9 heures abele. 10 heures ya nganga Lingolo. Amba kansi ntangu tukwenda kuna tukari. Comme 9 kilomètres baka aller-retour, zuzi nzila ngo mpe dielu mpe na dielu. Ah, toko. Kuba, kuba, tuko tula malonga bete, ni watoka yoka. Camion mpe nia yeka, yoko bonga nkulu mpe nia yeka zuta. Akala tuturisa kote bukonzo. Wa, si tuturisa ni la. Wana beta, ah. Midi, tuketi bagana. 13h30, 14h, tukatuka twizi. Ka ile mu nzila twa, tiri, tunuko tula kuna katuka ba 13h. Omona ntangu, tusanta ntangu, tu, kana. Bangwala batekele ku mantwala tusi bayoka. Buna kata kota mu kumba ta zuta ba, yoka ta dinga bayoka, basiri. Twele tuyirikiri ntondele, tete kamino tugere. Musi tumo tusisa mpe na ngora kataga. Tuyirikiri mpe na muyire kata siri mutu wa zuta wo. Si yaku, bona kumi mpe na belekela kako tusira kota, kuta kota kuta. Aka tata Malanda tia mercredi tukwenda ku Mantu, ku Mayamba. Babakiri kundu Elix. À 7h mbele kwikulu bonga takela ko ti 7h30, 8h kumi kata kwiza. A kandi ka ta kwiza ko bakena kwa taxi zeno. À Château d'Eau. Tata Kimbe bako kuna maize tubonga tuturisi ya. Tusiri kota wuka bumunu tata mwe. Ti ku Mayamba. Tusiri nungisa. Wutu nungisa kasi wutu wukumuna, ni bu wutu kele ka wo. Donc, bukonzo bwa Lami bu kabutukila, mbele ku Matu, ku Manzakala, bu kabutukila tuli sa, tuli nakisa mina. Ku kasala salu tiano ku mbonga yinene ya Amicale ku bukonzo tuli nungisa. Ku Mayama kasukina salu tiano tunungisa. Mu lumingu lu kwa lwa mansuka tamba ka yi programme ni landila. Tabi ya lungina bungu, buri bwaka busa bu, busa. Ka yi lungi. Mu kwenda Mayama lumbu titi kami kumbi. Bo basiri. Tini mpe dibele. Samu nungini. Beta landa. Kiesi ka kie nkumu tima. Bitu wasala kwandi katasa. E kaka tutuna musoba teti lembana balembana. Miamiansoni bwabansoni. Ka bi mawu yila mabi, yila. Musamu na musamu kuna ntekese bunkuta ku mantwala. Kuna ni tikangi nzila tika bubaka. Hana kalembana bwa zabila, hana ka yandi beni sala si nzila, kazula ko nsamu wa kota nzo. Bantu bizi na mvindu mu kati dia musamu ni kakenga mafula mandi. Bana beni sa, lembo ya lembo ni bana kazibuliri, mielo bizi bakota, talanda ni musamu. Ntiangu taka ti ka tuna ni nionga tuna ni fwemi. Kuvula ni bindamana bantu tala musamu na ko tingane kana mono moneka, tingane kana mono sebu, ambo tatala, mukangiri mbunzu. Anga ti ka toma kuzi vonza kasa? Ni yandi. Ni yandi, tata kengi mafula. Kangi ni landa tabu tukwe landa. Tabu kwa mubena ni kwe sangura vonza landa. Muna ngi kuta dimba. Samu ku kati balombelaka. Mele talanda. Tata musamu ka bu tuyirikila ko. E bu kangana bo bena. E ka tutiri. Mene, mputa buta babingi ba chrétien. Babingi ba chrétien. Angura musambu wa Jésus no. Mpasi bu za tuna mia mase. Abu tuwila. Tata bo luzolo lwaku. Baba. Bo. Père, que ta volonté soit faite. Bo ka beno landa Jésus, bwa loka. Bwa loka sa. Ambe wo nungula musamu. Eka mabanza mena mayindu mama masuki tata ni nge siri. No. Mboko bobo tata bo mpila ni mpila wukwizila, kutani banza miole na mitatu, eka bo mvutu ni bo yibele. Ni bu sa ti buzoba bwaku nge beni siri bo tia lubukila, gawugo, kuvutani kala lumbu tiakaka. Bweni bulenda mu luzingu lwaku. Centenaire nguria bayi. Ba. Ni bu sa ti mfuka zisala neto, mfuka zo mpe mutu. Futa. Mu haha tuturi tutele ti bubele. Bu tulendele mu tuna bu bikonko bio biabiansoni, tele bufwele. Na bu lungiri, tio tusele timbangi kwa tika. Bo ba journaliste ni mbila batata ka beto bu tusa, ah, ka nti tulu kane. Bo kaka nko bu, l'ambassade de France bu kantele mbila, oki journaliste ka kuntele mbila, beto sele kane, sele tu beto sa couvrir. Aka, ni kwa kwa ta zolo bo bute ba ka nti tulu kane. Aka, e kat mintere, tala lele ni baguri, mu tulu sa kwa mbila, bungu ni bu tuta madinga samu, wa waka. Ah, tuta lande. Ninga, mipata mingi ta tomo, nga tona. Mipata vura mingi. Kampu ko ba 400 et quelques mille ta tomana. Bu ta mo zonza bimbuti bibili bia psili. 4000 tiende tata mbo kasa bidimbu na bi. Mamu kita. Bungu mampaka ma ba 200 mille bakarikiri ya na 211 000. Mwani mampaka ma badia. Sasa midi kwantu. Bibi dubi ka konta pe. Bo kaka bo mpasi ta baba. Ka bo na lutala ti mutima banza ta me banza zéro. Bina mitula mitula. Ego ya ya. Ego ya ya. Tala. Surtout sila ngolo bisapu na tenga wisa. Ita. Ya bego. Samba tata mijedo kata si bidebiele mbo bibawu kaka sama ko. Mita zaka kutufutila. Kwika tukwe ye? Kwiki. Malamu ni ki? Minu. Mununga. Benina. Ka tufwisani Mpungu Tulendo. Soni. Mikangama ntatu mikangama ku mazulu, mpata muntu kwa sarila. Ka mpata watika mpe na lulendo, eh? Longolo la beni. Sala mu bunsungu, nguta lusungu. Bungu ntia wakota te mu lusolo lusansaka, eh? Bantu. Wakota mpe mu muyeke. Wutsamunaka menga ma bantu, mu kwirika bwe. Tia zaba ka bo sarila tima tia wutu. Muntu ka mama samu kate. Muntu kwa sarila mpata wo. Ka ta tula wuyirikiri tima. Aka ni buzi kwa, ya muntu kwa sarila. Ita. Ka bu ta sila timinu mpe yirikiri mavanga. Buna tima ni tima, nge beni sa, hana ti vumi, ha? Nge beni tula lulendo mu kati dia tima momo. Kani téléphone zikwa. Bu simbiri yo, ngangu za nge zikotele mu téléphone aku. Bo yirika nguria misamu mivuke. Bo yita bantu mbila bakusila mobile money. Ka wabangula mobile money wa kunsuna. Bo ta landa. Ah, mobile money bu tiri malari minani, ka tio baka mpata mu kwendela ku veyi. Nguria bela ku zibela, mbo lemba mu tibukusu. Ko nani wuni? Eh? Bungu bingi téléphone wuna bata kwiza, wuni. Lumbu mbo kwa tangura kubari tomo, timukina. Ko nani wuni? Tabeno baki, eh? Tabikeno mu kwe mona sene bubi, eh? Muntu na muntu kwa nata démarrer yandi dia masumu. Longa kwa lendi longa mpangi'aku, ka ku mutala manandi, eh? Nzonzi wa lumbu ti ni bu tutele, bungu, nzila ta masansa, yi kwizila kuri kieto. Tula ke katula ntangu yi. Tala ka buri baka ko, bakebiri songa ka bu. Tata dimosi, yi tubwene kuna mukala kuna. Tata di nandi kela ka belo tina. Tufulu ka tunga. Me bu twele ntele ko tata, mbona. Tata di ko kwa ko kwa ke. Bu tukwe tuna nitu mbo yi muzaba bu tumona. Mbo ni ntele. Ka nzebi kansi, e mbo lumona, bandakana ka bele kwa ku, bandakaneke, e bu nkuta bu beleke nandi. Ni yandi wule gardien ku makona, mu mayela ma mpimpa, mu vura ma bime nandi. Bo tubele bu nkuta bu bena nga tika tia tima ni sa, ka bandakana, sa munu bele. Ntangu tata, bo ta sa mbinga, bu ta banza ka mpenge kwa. Lumo susumuka kwi, susumuka. Mwene kwa ti, nitu muzebi. Me nsiri mwana timpa ka mu samaka. Me ta landa. Bungu bina na nsansa. Bungu musamu tia waka tia. Sambila kwa ba kwa ma kedika. Mpila ni mpila yibela. Ba kwa ku mu ma kedika. Bo mona kwa bidimbu na bimambu. Ka kuna mpandu ko. Mpandu ni nge beni, eh? Mpandu mavanga mama mbote. Kwa tati yandi kena mpamba ko. Ka nge beta ti tala mpamba waku. Beta landa. Abe muntu wa quartier bentele. Akaza na me biwa ndosela quartier ya basi betela. Aka meni mune ka quartier moso muntu na orgueil. Ambe meni wela bakula, nsanga bote na bakula ni kunzo. A me kuma na zebile ni ko batêle ti, nzele ko batêle mwana mpe wele, batêle mi. Ambe me nge mpe miana wiri ya. Mba kuyiri ka. Me ka na futa mu yula ko peta musamu. Kansi na mpe, eh? Kuna ko. Bungu haha, seul contre tous. Mpila, me haha nana tankari ko, ka yiba. Ka ba kunsumba. Ka bu bâ ko, ka ba kunsumba ko. Moni mona makundu. Talanda. Kasi ya kwa tukwe, eh? Se. Tia lomo saka, tia batêle matu, abu, ya. Ntangu za bako kata saka za nomosi, yandi kwa ta kunsumba mitela, kani lumbu tiakaka mboko. Tiba yifwa tiaka. Lumbu tu na luku nsumbiri be, basi be, abu kuza mete be na sumba. Aka tifuka ti. Mitele. Bu ni bâ ku ntangu ze ko ni kota lumbu ti lonza na mana kota ko. Nduka ko ku mercredi ni ko terela keri. Ni ko mercredi mpe nduka ko ka lusamu. Me ni sa 2 jours ko nta duka balabala. Ni ku kwa nziri. Mu nzo ni ka kwa ni buka ni kulusa. Ndi ni sa 2 jours a balabala ka mwene yawu ko. Ka ko na ko tiaka mbongo bu tisapiri. Nzo ka Gabon ku ni kwenda ka. Ni tu wori wori. Yebe. Namana tâ ti nzila yi zibu duka, duka mu nzeka, duka. Nsungula bilu bia lundi, ntangu zakaka ni wa duka, duka duka. Bu ni kulu kutaka mpila muti, keri sa duka. Buna nitu tuko na yuri ke, ha? Ka ta sala yuri nitu ko. Bidimbu bia nitu zonza bi, zonza songa bisonga nzila. Ntetu wa duka, me duka, nzeka duka. Ka tukwenda tweneno, basala sala mikelo ti, butakala, ameno, nkerie. Batu bele tukeri matondo siri kele bele mpe matondo, samu sankala. Babi bamoka, bamokaka, na. Lomba, balomba miana. Beto ka ta sala lomba. Tumfuna na tintiete na titantu ngolo, zingi. Sungula téléphone yiyi, sena ngolo mayela. Mais téléphone ko meno appel. Kola vidéo, hein? Nsangu ze ko na audio, na baka nsangu. Nga nze kote ka nsa bima, téléphone maka yibulaka jeu. Toko tina sumbila kwa bure ta jeu. Bala balomba yimina ka ni yimina ka bula ni. Beta landa. Buti bati yaka. Buna papier mbo kazaba téléphone ya mo. Ni ze mbongo tina têla bo. Bawu kani vula kana. Ntia téléphone meno. Buya ba, o yidekele. Na yibwene bumi. Yuma. Bungu me bu ta simba téléphone ani ntambikiri ba mema téléphone. Nge bu ta ku simba téléphone ani. Turi mpe biangi. Bon, me ko kwani kwa tsema ku beni. Nge mafuta maku mangazi ka makala siri simba. Nuka na téléphone boyo. Yo ko bimoneka biakaka bimoneka kaka. Sere nsimu bi tuta zonza ka wuke. Bungu, bungu, bungu tuta kwena samu mita masoba. Bilo bitatu ka bisidi tu samu soba mita soba. Seno nsimu lumbu tia wuti. Miamiansoni bi tumokasanaka résumé tuta sa, tata kwe zonze bwabu. Ka lukela ni mpa. Zini mpandu zi tuko mokasana bwabu. Tazibukeno mu kimpeve. Kimpeve ya wungama. Ya katuka. Bie tuzabiri mayela talembele bia mu. Ka tayiza butuka mu kumona mpasi ya ntoto. Ka tayiza tusa bantu. Beto nsayi tufweti mona. Beta landa. Buna ni ntama zonza wusa ti yaka tiandi ni mu, yariri kwandi. Mpamba mpamba kena. Tatumunu sambila nguria, sambila, sambila bifu, sambila mavanga. Ka luwiri? Ngeta. Kakolu kwa, ya, ama, kani, bifu, mavanga, koni sambila. Yenda dimbi nitu wa. Tima, tima, tima. Kani dia kwa kuta dia. Ni dia ku nzeka ta dia. Bima bi kuzandi bituka. Ku balambila bia masimu. Ka bia kuta bia dia ngati betunga, nitu. Kengi mafula. Ni sa kwa tika bo bibeleke. Bamona bati bia bi basiriki mo. Pamuka kwa kuru, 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 kuru. Wole bayokesa. Mutu kala kwa. Mutu kala. Bo kulembana. Banga ntima mbi mbo ku lembana. Meni bo ni lendela. Meni talanda. Ngeta. Meni bo ni lendela, ka ni zonza ka zonza, buna ko. Tutuka ka mutu ntikoka ka, ha? Mbo. Ka ni tambula ka mbaka na meni. Ka ni tambula ka tibasana. Wo nge na me mpandu zi nge baka kuna mpandu zaku. Me mpe na baka kuna. Wo nti katokolo zaba kana tima, kasama kana tima nge baka ko bobo kuna. Manisi mpe. Manisi? Esi na nwani ko nge kaka. Nge bu ko sa bu ni nge lukulukuta ko kuluti ni mpasi ko bone me ko ko peri bone lukwele. Wuni baka yaka ndiri. Lola kwa dio ko mpe ni fiya mpe nsiri yaka mpe ni poso ko poso mo ya fuka nzala wiri. Ingeta ma. Mikisa me tata mazono ma temo moneka. Ingeta. Se mongo wuna me bene bene kiyuri ni bona kini we. Tala kwa. Motard bu kata kundele ku mendele tina kisa njoke sa. Yoka, yo, lembele ko motard. Yoka. Iso. Tiya. Fona yuluka wa muntu. Nti. Yuluka, mbo kana mana kwenda malembe ka bubaba. Atata ndoka yo wa vrai, ka boni ngula miki. Ayi. Tiya. Ndonga. Aye ka bayoka ndonga yizaka ba. Awu na ka mongo wo, mu kunda na. Tala kwa, tala bulu ta mama ta benga kunda. Tala bubu. Déjà yandi kwa kwa sa mkwe, sekuna mkwe. Dabu tata betele nzila. Passage forcé. Wabele kwa kunsekide ni mutelele, apa pe. Mongo wuni na kuna malembe, kufuna samu tiyo. Abo mongo sa attaquer. Après, muta kwa mutana kwa tata bia kwa mendele ninga nzila. Muta genga mebo. Mebe na mutu kiyula mbo ka bo kwa tata. Yeka mi ngubo sa. Ndonga donc vraiment kuna kuyinda tamaleko kuyinda tula kuneke. Mawombo ba. Tiya. Bonga vire mwana mawombo ya mikalu. Ah, mfunda yinanguki. Chaud. Jamais ka mpamba ko mikisi. Ya mpamba ndonga ya kai. Mikisi. Ah, kabo miena. Nyakani bo. Tutondele. Ekambe, tima tio tibakiri. Ni tio sila ti. Mama bu kalendele ndonga yo mu tula ntu. Bwa yirisa ko bwaka bwa batika ba. Mama. Akazonzela lumwene. Bu kabatika tsulu keri sa bwa diri, bwa kani kata ti tsulu keri fo tiako dia bwa. Tima ni tima ti ni sa mutu ka ti fo tiako tia bwa. Tata Mampungu, ni kabonga kolo keri sa ka ndeko. Buno kaka sa ti ndonga ka ti ni kolo yidukiri pa. Beta landa. E tele ti, e kabongeni mo kabakila 10 francs bu yikumanga million biole. Tia bitatu 10 francs wo, bakila, mikangama ntoto. Mikangama ntoto. Timinu kasa tala mvula zeka na mama. Buna bu kaba ntwe, bu kaba na ngolo zazingi, bula bia mu kubaka. Ka bu keka tibunda ni bu beka ta bia mu hana, tio lunda kwa keri lunda. Bini hana beka ta bia mu hana. Ntio ni bataka ti timinu. Ka beto na beno bu yela nkumu musi zole kale lembolo kwaku. Kansi nguria nzila nge ni yo keti vukila. Luvivululu luke. Beta landa, eh? Buna banlongo beto, nga wo, malaki meto, tuka komana, lumbu ti tia bitatu. Eta. Mbazi tia bukonzo, tia biya, tia bitanu. Busi wa mambu. Tiele. Mbazi jeudi mboko vendredi. Jeudi taka ti tuta tarisa ngwala mu Paris kune ku Mémorial Kabisiri, koko tata kuna baburi. Donc, beto wonso ni mu 13 heures, eh? 13 heures 30, muntu baka lenda tulekile, ka tia vundu tia kefira tanki kwa, eh? Azandula mpimpa. Noko bakota mu kanu mi kamina. Kamina bo sa kota ka mpe 12 heures 30 ou bien 13 heures juste, hein? Baba kwe zungana. Ka bo kota mu kamina, 12 heures teba tula, 12 heures 30 plus tard, hein? Bakwe zungana mu kamina, hein? Basa musique na biaba ti bakwe zungana, ku mungali bakwe zungana, bavutulu kala, bo kwizi yizi, beto bakaka tuko turo 14 heures, tuvukane ha wo, ni marche tusiri ma avenue, hein? Tu vois, te à centre sportif. Tia vendredi mu 14 heures, tuwisane, hein? Ka 12 heures beto tatuleno, hana ni wuta tâ ti, tala muntu tufwila tiari, tufutila bantu basika ngoma. Nga wubele vendredi tina, mu 12 heures 30 babatikiri ngoma mu sika ya kefela tanki. Mbo ka centre sportif ni Ngoma bata sika. Wo tubatikila Ngoma yibwiri. Kuna ku tuka sukina mpe Ngoma yibwiri. Mu nzila mo mpe Ngoma mpe, muzika mpe ni bwa wukwe bwe. Sakila mwendo lozi mwendo. Tuwisane, eh? Musamu na musamu tabakeno na nzaki. Wo songele nzaki, mu centenaire tata Matsoua, matondo mamingi. Ka tala kusila tima ko, bilumbu bia bio tia sarila ngolo. Bonga kani mikanda mi we kabi momo, mikanda bayirikiri ko. Nge mpe sa tima, tala kani buna ka bakukonta ko, bubo sari mu centenaire tata Matsoua. Tuwisane, eh? Diere ngonga yini yawu. Tala kwa gere tipe kani nkama ko, a sarila ngolo. Nda défaut kani défaut. Tata Matsoua nga tia kubanzila. Bungu yala keka, yala buna kani bo bati keta mvu. Nge tata. Nzo tabele, tabele ku nzo. Tala comme busa na tala dasana. Mansoni katanga. Wata tanga mansoni kono, mais quelque part na bele après. Kuturi. Ni muntu kata tangila mansoni kono, ka mansoni kono, ni nsangu zisa duka za Kongo. Yani so. Mansoni ame yangalele no ntangu yifweni. Ntangu yifweni tata Mampungu Tulendo, mia ngitukulu kamonekesa mu nsi ya Kongo. Tele muntu wo kwiza tula dzunu mu nza ya mvimba, ka musi Kongo. Tela nsangu ziza na, donc, ben, futu mbeza pa, tele nsangu za no nturusila. Ka bu na nturusila zo, e bu keri mona, c'est comme si, aka petit, prenez ganza tsufu. Mo nge nsangu zo baka kuzituka. Tele si mpeve démocratie. Tu es libre mu tambula, tu es libre mu kala. Kudinga wala zaba kuzituka. Donc, ta tambula, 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 ta kala, kala, kari kwa. Meka ni kusira forcer. Ka bu kata ko tanga mansoni kono, mia mingi na wiri. Tele nti, mansoni kono tele nti Vatican yayi. Bo kata ta Vatican, mama kata tele Vatican, kata zaba ko. Mais tele Vatican ni Rome, bata zonza ni Italie yo. Tele Vatican ya, ni Italie bata zonza. Après, bu kata zonza, sa meka me ku katele, muntu ku kazonza ka, muntu wa ba politique, mvili weri, nkumbu musia banani, mais nkumbu yinzi mbakani, après, nsangu zi duka bansambirile. Mo kwa mbe mulwele mu bunzonzi, kiese ngula kakingi, ngula matondo, ngula matondo, mabundu. Mu mio midukiri ya kati dia mbongi. Timinu ni tima tiyôkele, meka ya mbuta ka mulemvo eno. Bitini bia nsuki, nguri ya kumbuta, mpasi za bwa. Ka nge katula nsuki zo, meka ni katula zo. Ya yembe bitini bia nzenza be katula zo. Taka ni be kumi vuta bagati, ndeka ni katula zo. Zengele mwatu mbe mvutu kuntembekele mpata be mpasi bwi. Hanzi tula bitini musi meka buta vutu bwa. Katula nsuki meka buba. Mvutu ena kalasa ku mama, kangana moko ma me menga mene. Ebuna mutela bo bata bwa, menga mena wa moko. Bo bata bwa basana DGSP. Bantu beko bena meso ma kimpeve, bu kata kutala kwa zebi nge menga mena. C'est-à-dire ka basana na tomba futu kwe fuya ordinateur. Bafutu kubongela tomba fuya ordinateur. Parce que nkakulu duka sa duka mo. Kuna ka bakutala nkakulu duka na mi. Ka bana ntangu bafutu kuterela mu ordinateur. Après, mama kunsunga mate, ah, ka petit bo kwa. Ele mama, kubanda mukuta kuna nsamu, kuhila moko. Ngwala ni musi mazono, mazuzi, mazuzi sabele, kata kuntala te, ah, ele pesi nge mpandu ze bana, ela nsuku, te, ah, ke bakengi bantu mu nsuki kanga buna bo wena nsuki ntilo, bo mpandu ko zene, ntele mpandu sitekela, ntele ngana mpandu ko bo wenge meme ni bo kwanze, ntele, ah, kani ngona mpambo. Duka be, duka kana kati man, nitela mu moko meke munana menga. Tala diambu nzebi, ebuna tabula de, ebuna tumuta, buna sansi bu tata Mampungu Tulendo. Tala nsi meno mbalula nsamu nzebi. Buni sa croiser le DGSP ya mbo. Kata ka tuzebi nsamu. Ni tubo basala kwa nsuki zeka bamona zo. Ra kwa bamona mpa. Ka bamona nsuki. Zumbu. Ka bamona nsuki. Bamwangasa opération partout, la gendarmerie. Nda kwenda ku sport, ka zala benda tabo de, ku ntomo de sa nsuki. Donc, bezi weta yoka sunta sa, ni ata sa renfort. Ni ata wene malem, tutala sani, meme banda tala. Ni menda wene. Tutala sani, sui. Babwingi tuli bo basana na. Tiakaka bo opération we ya bangolo, buna bamwangasa ku la police. Ntukiri ku nzo. Nina sumba mpazia. Nta ku sumba mpazia carte d'artiste banane nzimbakane. Nta ku tule bu ni bezi, ya nkaka babanso. Babanso ntoto musuko sala. D'abord, chauffeur. Kuna ka bu tatala, ntela abitsuwa. Ni bo wana ta, abitsuwa. Kwa mwana sana carte. Carte si. Ntela ya carte si. Bu kanta abitsuwa. Kunsa ntima bitsuwa kanta abitsuwa. Buna bana ta bitsuwa, tatala sana so, njoke. Nze sumba rimpa, nkeri beni bamweni mpe, nkeri kwani. Ni muzolo singasa kwa mambu malungile mfumu, tutumulu yangala. Buna ko batata mambu tusila mule. Tondele. Banlongo, tukwamane. Ngeta. Eka tutumulu tona tuyangalale. Bitini bi tuta landa, nsayi yayingi ka taseno mayela? Kani ta ko ti mpe tiari tatingi. Mbo ta zonzela DGSP ya kimpeve. Bu ngolo yita sala. Wo tata ti mbandu kia Kongo dia Lulendo. DGSP ya kimpeve sala yita tomo sala. Bia bingi, bia nzitukulu bitulula bantu, bata tatamana mavanga ma lumbu lu delakana. Ka taseno ngolo, bonso batutêle ti, wululanda ntwarisi yi, mio mikwiza mia mibi ka lumona mio ko. Ka tala ka tumulende ako mpasi zazi. Ka tutuna nandi, ka tutiba andi, ka tubunda andi, tulu ti menzokele. Ka bunda tulu bunda tiri bunsungu nzeka sa. Ka kubunda andi tulu bunda tiri buzengi bwa bwingi bu ka sa. Tata, mama, lemvo. Lemvo. Wuma tukini yina. Mio mi tatiyirikila, mia bakwa mio? Ka tufweti yika mia, kaka, kampe nsaka tusila mu lemvo. Lemvo ni wena ti, lembo ya lembo, diaba. Ka tufweti tula bitezo, ka tula ntima kwa muza zingula, tata, bamama, kumbe. Talongasaneno nguria longasana. Mipata sala kwa ba salami. Me baneti kaka tutekisani mipata ku ma ntwala na luzingu lwa muntu. Me lutalanda? Ka tutekisani mipata ku ma ntwala na luzingu lwa muntu. Ka tutibanzi muntu salu wena. Nsungula beto tusaka timbanda, tasa mayela. Mukento wa meno, muni musabisa, mbo kazaba. Mubakala meno, muni musongesa, mbo kazaba. Ange, kutani. Amu pa mu katala bakala ko kwa mure tika ta tima kwa tio. Mo vutu munwanina. Amu mukento vutu pa mu ka kwa mure tika boka bo. Ntani ngo tatu ko mubata tio, to mutio. Kanda ni ruko nwani. Reka ta munwane mpe mu ntangu mo keka bo. Ani nzoka ni réseau katomba. Ka buna babu, bote ko. Bote ko. Tuwisane. Ngeta. Buna tabeno na yaki, yaki, ka tukotani mu ntontolo za mutantu. Lokela tia lumbu ti ni mbo tutêle, tavutuleno matondo. Nkembo, kiese, mayangi, ku bana bakela mitieno. Bungu haha tuta kwenda, tamana bu tantamana ka buta bâ ko. Bilwazi bie duka biduka. Bilwazi bie ko biduka, bitusila timbangi mu tinsuni. Ko biduka. Ka ta tusiri bunsungu, bilwazi bina ka bitokwa duka ko, ku tufutu bia kela. Ke bavwe mpe ntoba kwa mpe tudila. Tata bunsungu pele, mbo bikwenda. Nge tata, nge mama. Taziteno tifulu tia wutia? Bifulu bia bantu ba nlongo taziteno. Beno talanda. Taziteno tifulu tia wutia. Mu ta kwenda mikwa tuta kwenda. Musamu wa Matsoua. Ngele wuta. Ta ku bandi bantu babandana. Musibu, tuka kwa kwani kwenda, boloko na mpila kwa nata. Kani lumbu ti tusi tami kwa muna boloko muna. Tutula mpe bawiri sala. Basari tusiri mu zonza ka matiti mana, bayôka. Muna boloko muna, tusi tsamu na malavu ma nsamu, tusi nyamisa mazi, ma matatu, mukazi, nzo, ni muna. Hana, zeka batati ge mukala. Bu bawo ni bulongo bawo, ka musamu ako, kati mbangi tina. Tiri ka mu mwi boloko, mu wabâ. Wazaba kana mu wiri. Mpasi zi wamona mwamu, ni mpasi zina zi kakula Kongo. Bungu ni wasa sukisina salu tiaku. Bu beto tutala mu. Wutwa me misiri mwamu. Wati na tata muna kwe sa nsaka zaku, mpasi zina zi bamweni bawu, nge ti za sa nsaka zaku, bungu nge ni nge yôkele, bungu tata mama nge, ka beto to. Ngeta landa. Ngeta. Ka beto to. Mamba no bakila mutambi, ka bunsungu kwa tu, no mbele te utele mbuko te nkasukulu. Etia! Ndombe zani, ndombe zani, nselolo za nsi, yaya nselolo ze lungane, mu nwana mvita mu Kongo. Ndombe zani, ndombe zani, nselolo za nsi, yaya nselolo ze lungane, mu nwana mvita mu Kongo. Ndombe zani, ndombe zani, nselolo za nsi, yaya nselolo ze lungane, mu nwana mvita mu Kongo. Ndombe zani, ndombe zani, nselolo za nsi, ntozi, yaya nsilu ntozi, lungane, munwana mvita mu Kongo. Yatala ku Lunde, yatala ku Banda, ya mweni muntu ko. Mono Matsoua ntelamane, munwana mvita mu Kongo. Ndombi zani, ndombi zani, nsilulu za nsi, yaya nsilulu zilungane, munwana mvita mu Kongo. Yatala ku Lunde, yatala ku Banda, ya mweni muntu ko. Mono bwabu ntelamane, munwana mvita mu Kongo. Ndombi zani, ndombi zani, nsilulu za nsi, yaya nsilulu zilungane, munwana mvita mu Kongo. Ndombi zani, ndombi zani, nsilulu za nsi, yaya nsilulu zilungane, munwana mvita mu Kongo. Ndombi zani, ndombi zani, nsilulu za nsi, yaya nsilulu zilungane, munwana mvita mu Kongo. Matsoua bala bawiri. Ulombele ya ta, kela bala baku ta Matsoua. Ta Matsoua bala bawiri. Tukulombele tata, kela bala baku ta Matsoua. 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 Kure, mina mi wawa ya mela meta. Kure, mina mi wawa ya mela meta. Kure, tabandanga, mina mi wawa ya mela meta. Kure, mina mi wawa ya mela meta. Kure, towa, mina mi wawa ya mela meta. Kure, mina mi wawa ya mela meta. Kure, towa, mina mi wawa ya mela meta. Kure, mina mi wawa ya mela meta. Mana mayinga neta. Kure, mina mi wawa ya mela meta. Oh, mina mi wawa ya mela meta. Kure, mina mi wawa ya mela meta. Oh, mina mi wawa ya mela meta. Kure, mina mi wawa ya mela meta. Kure, mina mi wawa ya mela meta. Mana mayinga neta. Kure, mina mi wawa ya mela meta. Oh, Mina mina waya, mina meta ko, yeah. Mina mina waya, mina meta. Oh, mina mina waya, mina meta ko, yeah. Mina mina waya, mina meta. Mana mayinga neta ko, yeah. Mina mina waya, mina meta. Ore, mina mina waya, mina meta. Oh, mina mina waya, mina meta. Ore, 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 mina mina waya, mina meta. Kongo tela mbe tata, bala muzila be tata. Mitiwa lwa Kongo tela mbe ya te, bala muzila be. Tata, mitiwa lwa Kongo tela mbe tata, bala muzila be tata. Mitiwa lwa Kongo tela mbe tata, bala muzila be tata. Bena Kongo tela mbe kwele, bala muzila be tata. Mitiwa lwa Kongo tela mbe tata, bala muzila be tata. Mitiwa lwa Kongo tela mbe tata, bala muzila be tata. Mitiwa lwa Kongo tela mbe tata, bala muzila be tata. Mitiwa lwa Kongo tela mbe tata, Kongo mpasi be tata. Mitiwa lwa Kongo tela mbe tata, bala muzila be tata. Mitiwa lwa Kongo tela mbe tata, Kongo rebebele tata. Mitiwa lwa Kongo tela mbe tata, bala muzila be tata. Mitiwa lwa Kongo tela mbe tata, Kongo mu mpasi be tata. Mitiwa lwa Kongo tela mbe tata, bala muzila be tata. Mitiwa lwa Kongo tela mbe tata, Kongo rebebele tata. Mitiwa lwa Kongo tela mbe tata, bala muzila be tata. Mitiwa lwa Kongo tela mbe tata, bala muzila be tata. Tuleno Kongo, ntangu, o kuleno Kongo, ntangu yifweni. Bakola bo babikeno kwawe, bo buyela nguba bo bendi kwawe. E bakolo bo babikeno kwawe, bo buyela nguba bo bendi kwawe. E bakolo bo babikeno kwawe, bo buyela nguba bo bendi kwawe. Wabeka ngiri mulele. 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 Wabeta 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 ngiri mulele. Banlongo tukombe. Ngeta. Zinga mfumu mu mayangi yeti kumbokela. Tondele. Ngeta, matondo, matondo kwa biba, kwa mase, mbangi za ntoto, mbangi za mazulu, tata tamana kwena musala, kwa tata kwa mama, kwa bindenge balumba nani. Na batuna ni tubata kuyiki butsinzi na nzaki. Ka kuna wonga ri tubana dio ko, nta diambu tuyirikila ribi. Yo ni miamiansoni miala sika masa. Yo tuni mu misamu mbangi ya yi, nkandu kuna kuri kuri tuni. Tuka mu nsaku mpanzu nzio. Malaki, mu diambu na dia, mu kunkete, yangala ni muna yangala. Ngonda ya kimpila, ngonda ya bitini ka bitini, ka vabu butsana, vatu kwa lemba, wakomboka ke makulu mansoni, mitsayi, mitsakati. Wabâ mu butsana ka bule ni vutu dia kula ko. Muna ku tuta kwena, mu kukiese, twasi kuna muna, wakotela kati dieto. Makesa bankenge, bafoma kwa basikama. Ni tukata lomba, mu laki tia lolo, kani tusi nwana mvita, nani singasa mu nkungu bwaku. Zena za kwamusu, zena za bela. Wubele nge tata, lusalusu lwa koka muna muntu muntu. Kwabuka mu bimbevo, ni bakangama basutuka. Sambila, sala, sala, sambila. Yo bia nkama kulu bikekolo mwana muntu mu baka, bila mane ka baka. Ka kuna bidimbu na mikayulu bi bakanga na mwana muntu ko tata kuba mane kwani na sika mane kwani. Kansi zola kwaku na ndemvo aku be singana tata ni batu kulombele. Yini mbongela kwa ta zimba na mbonda tini. Mvula nkama, tuzietele yituka bia kuna bulula nzawu. Tuzietele yituka bia bukonzo bwa lami. Kelolo tuli nungisa tuka kuna Mayama. Nzila Mayama ya tsamukina mbinga. Hana wasukina na salu tiaku mu tinsuni. Hana ka wakwa musunu kutuluza maboloko kukangila zimbienga. Muna sukulu muna. Muna nkama kuna yula mani. Wanzili basaka hana. Wasila dimbu tia lufwa mu nge, batata Mbima, batata Milongo bazi. Buna misiku mi tusilisa hana. Bia nkama kulu. Gatara Mayama, tila zibu kara moneka kwa babonso. Ka luvutandi bara bunsana, ka luvutandi bara ntemo kuno menga, ka tila bela lusilulu, nate kuna Mpangala. Ni bo tulombele, ni nkumbu yayansoni, ni sundi yayansoni, Kongo diayansoni, Kongo dia Ntotela mu timbangi. Nsaku mpanzu nzinga kwa nteolo. Nzulu ki misaki twa bunsungu muntu luwawami. Tata, ni bu tukulombele wasakuna wasarisa kwa. Bweso baba, sakila mwendo lozi mwendo. Lusakumunu lwa bakangama basutuka, batanga etuka mu makanda, ku makwela, ku minzoka mia nzila, ku banziku, mu salu, mu belo, mu tia mpila ka mpila. Miele mia baku tata batatumika makala mu Mpungu. Beno beri nungi nungi, tata ni bo tukulombele. Mfumu tubaku, mutu sakumuna kweto na wakubieka kweto. Batweka, tuka kuna mbanza Nzinzi, Kikoko, batata ntalani, balweki, nkangu wa mu kimpeve wizi nawu, mu tinsuni babole, ka mu kimpeve nkangu wizi nawu, matondo, mu tata muna wila matu. Tuka kuna Yetela bu tulombele, kuna madia mankaka ma tulombele mfumu, tata sala kwaku. Na mana tata sala kwaku, mu bikonko biabionso. Kuna mbanza Mputu, bamama zebi be kuna na nkangu abu babonsono tata sala kwaku mu nungula ba. Kuna mbanza l'Amérique, wata makonko ta Canada biabionso ni, wutulombele kuna mbanza Kongo dia Lemba la Ngola, ntama vundu mbe kuna tata sika masala yendisa kwaku. Mu bikonko na bitini biabionso ni lungula ba, bu tukavambana mu tinsuni bakota mu tinzo kulwa ni sinzila kani, bile kunika kukuni polo polo. Tiya tuta ba mba bonsono, temwa ba mba bonsono, zuna yengi la singana, kwene kukutukuni. Bena kwenda, batuna sala, ndongosolo za mpeve za mu tinsuni. Ntika manu luyalu lwa mbandu yi kabakula musamu mfumu Matsoua, mfumu Matsoua ni mvulusi. Luyalu lwa mbandu yi kabakula mfumu Matsoua, mfumu Matsoua ni mvulusi. Luyalu lwa mbandu yi kabakula mfumu Matsoua, mfumu Matsoua ni mvulusi. Musamu bayangalala wuka muna tufu na tintia tinsa ti bantu beko badiri makela, bantu beko badingirisa tonto disaka nto babwe, kani babonso ni bantu, ka tubela bantu. Ka babakula musamu, wababaka ma mu mpeve, tuka nkokela yi, nate bitini bia nkama kulu. Babena wo nsayi bakiti fwemaka na wo. Babena wo nsayi, samu wa nsayi wena. Buna bo tulombele, mpeve za bikisa mpeve, mpeve za mpeve suna. Bana be mu timbangi batwelaka nkumbu Matsoua. Be mu nsilu za Kongo, landa nsilu za Kongo, batwela nkumbu yo. Bakama muna bakama bawu, bakama muna bakama bawu, bakama muna bakama bawu. Bazolo kondo zolo, ninga mputa mbunzu mbangi, tini, ni bo tulombele. Kiese na yengi baba mu beto, kwelo kutukiri kwa mvuli setu ngeta. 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 Kasukulu. Etia. Bakiri mboka musakala wa tata na mama. Banlongo tukwamane. Ngeta. Eka nsayi yayingi, bansweki, mulemvo weno kamene kubikirike. Watu tokolo bangulaga. Bo bene tilumbu titi bakubamane matondo mingi. Mbazi lokela twena tio, hein? Wuta tele beto bansoni tia mbazi tusika koteno, hein? Ba tita sungamana, bo tudiatila tia nkoyi, hein? Mbazi tia bisambu bia mfonka, mu tomo sungamana, hein? Lokela tieto, hein? Bo batukota mbazi, ba badoka sala, bakwe sala, teka batoko koteka mu Paris, ka muna 13 heures, beto bansoni ya, azandula ya, kefere ya, nke wa, espace. Vendredi, vendredi tatu. Mbazi tuseka ko tuvumbuka. Vendredi tatu. Vendredi bo kwe teka, bo kwe teka ka 11 heures, bamanisi mu teka, bo batulenda, hein? Vendredi tio, muna 13 heures, beto bansoni 12 heures, 13 heures, ni wo twe a kefere ya nke wa, hein? Zandula mpimpa. Nate buna bila mama ndanda mama, hein? Nsoni. Bu tubaka lenda taseno. Boko samedi tina, bana batulenda ku symposium, bakota kwe wa mazu ma lumputu mana mpe twele, batulombo lenda mpe ka musamu aku. Boko lumingu tina, muna 9 heures, beto bansoni ni wo jardin wa, hein? Muna 9 heures, kufwana ba 14 heures 30, au plus tard 15 heures tumanisi. Ka tutela ko, ka yi bu tutele, bo luzolo lwandi. Nga bu bele nge tia lumingu, nguria mayaka. Ka yandi kwa sina. Beta landa. Ka tutela ko ti ka bu ba, ka nga bu bele ke lokela ta kanga ta lumingu, tumana sa fukula na nguria mayaka ma bataka ti ma yaka. Tata katulendesa, hein? Ita. Kalembanaka. Diambu ko. Kama tanga buna ni boko kani, kasabidi muna bi mangu beto ni mpandu zandi tukakela. Tamona. Ita. Ni buna ta mazolo. Nga wubele bantu badia banwa, bayangalala kwaku. Ka tazibuleno mitima ngati musamu wabwa. Ka luwiri? Tani muntu kwe tota nkutu yo, yo ka ntia kuma kizi dioke na yo. Wo 5 millions ye mumwe. Ndosi ndotolo ke kani nkutu yibele yana, na tama tiwa ke tolaka 5 millions ya nkembo andi. Mo wizi dioke na ntinu kuswekani. Ngati kasumene ngombe ya mukate. Ngombe za zingi. Ka tuwiri? Buna batata na bamama. Nsaka ti ku mutima. Lokela ngula yoka tuyoka bubote? Ngeta. Buna kembesa muna. Kembesa. Buna bu kutulila. Mpasi mia luvunu kutandi? Ngeta. Kusana mpe busa bu, busa. Ka beno bunsungu, lusakumunu mbo tubakala beto baba. Ni Kongo mpe ni hari tambula lusakumunu. 100 ans kena nsaka kwa. Ya salu tia nsilulu. Kongo nsilulu. Ka nsilulu zo za luzebekaniza. Ambe ni baba landa nsilulu, zawu zo zifwanane ntangu. 100 ans. Ka tumona yo ku butu yako na muntu mona yo ko. Leka diambu ti ba mama mate ba, tala bani sa 108 ans, ka mpe kumbo. Ne batata ba, ne bamama ba, bawu ka mpe bani kumona 100 ans yakaka. Nga beto bu tuyali bukanga kwa gutu. Bubaku. Tutalande. Buna, beto ni ka tukasila ngolo. Takembesene. Ka yi kwizaka nkumbu zole ko. Buna, ngati muntu sina diambu nsangu zo ka zikwe. Mfumu Nsilulu. Matondo. Ntete bu tusonga nzila tata nkumbu ya nkumbu, nzila musi Mbembe mwana Kwimba, ntekolo Mpanzu, ntekolo Kwimba. Nswe kwa Amicale muntu wa lusulu ya kumi dia mina. Mu vutu bambula moyo ku ba responsable. Mbazi mu 15 heures jeudi, mbazi jeudi mu 15 heures. Réunion neto. Yo ni réunion ya mansukina. Ni ya tukangila miame ko. Responsable za Amicale, babimokisi. Bo tuba be nsatu na kesa dimosi, en dehors ya mfumu makesa, kesa dimosi bafura bawu. Donc mfumu makesa ni yandi sola, kansi mbuta bawu. Buna mbazi mu 15 heures 00, faut tavukana ku mbongi, mu vutu sungamana mu nkinzi eto. Mbuta yeko wabâ neto dernier dimanche ya juin. Mbazi vo kabâ neto. Kati bandi muntu wutukiri mala ku nkombo kata tuka turiri. Bivutu kela beno 30 minutes, 15 minutes. Beto tubâ ku tatuleno à temps. Banzenza batula. Tubatikiri timoko tieto mu vutu kwezeka buna bufwanakani. Yo rappel kwa yibele. Nsangu zakaka ze neto, bu tusungamane beto bansweki ku bureau. Tumweni que babingi balembolo baka t-shirt. Or ku vendredi fallait t-shirt zabâ zazingi, bantu balwata t-shirt. Kâ beto ni tumweni mbo ka ngana. Ka tenda ta zibula kaye ko, mbo ta manisa mfuka yo ya manima, twe manisi malembe malembe. Ka baza futa mfuka ko. Ole marinière mo masarila kwa. Ole masarila kwa. Bana ba, ka tibandi ya ko. Ti sérieux. Bo wende tina, bo lenda 3500, ameno, ana bakira t-shirt ko, wuna ni na zibula kaye, mo ni manisa kwani. Bu sa tibandi mi kuturira, mi kuturira. Kâ bu ta lwata, diri tia mfumbi tiwa, tisa ku sérieux. Ngati mfumbi ka kubakisa, wamanisa mfuka yo. Bungu ma t-shirt zo ka zisarila nsi. Mais faut ta lwateno zo, les 3 jours là, ngati wasingana, ngati mfumu mpe, be mone mwa makulu. Buna zo ni nsangu zi bene tu batata mama Nsilulu. Tutondele. Batata na mama Nsilulu lelo. Vraiment, mene mama Mutombo, l'avance le tobo ko kungani. Yanga mazole. Boko zo zisala mbo belandisi. Matondo mami. Banlongo tukwamane. Mvukanu ya mbazi bu titele kwa tata Nsweki, ngana nkumbu ya Kakula. Kakula ka Kakula. We ta mona ti. Ntangu ane nani mwezo kakwiza, wizi, hein? Mu commission zeko bakwe kabi, nga bana banani. Kani me ntangu ni baka ku kwize muna 14 heures, 14 heures 30 turi bike, hein? 15 heures tubatikiri réunion. Batata na bamama, nsamu ni bobo dina. Bimputi bio bio talwatene, bu ka tuwiri, eh? Yeta. Ba choristes mbazi lubonga mandina ma beno. Lusimba, tiens, mbazi bana. Luveto lweko, luveto lweko ko, lwa matu la lukelango. Ka mama zebi batambikiri. Bala, biya biena biya kwa bi. Ka bala katele ba fioti. Ba batata. Bakanga luveto bonso lu tubele mutari tula tata Matsola, eh? E lolo, tini bakanga mula ketine. Tia ngokisena. Foulard zena, eh? Za, tatu pele ko ya zena, kaza, za ba matoko zena. Ba choristes bo ba matu, ba fioti, ba ya bena, ba katanguni, eh? Ka batatu bena, biya katambika, bitatu peleko biya biya. Buna zo nsangu, ntama ka batambika, ka mio ka nlunda bio mo. Ni bu bio ka mbasi biduke. Yifwanane ntangu. Eka, ni nkembo kiese mayangi tuziriki, tata Kimokisi. Tala zuri sirina kutsamanisa lokolo za bantu. Batata na mama, nsilele lelo. Mama Mbemba yandi wonse. Ngano ndonga yoyo namata saka sa namata. Hey! Sa namata nge baku batu mama. Na Maria Mfumu tu, nga to tukwa na trophée ya. C'est chaud, tiya. Adukisi kwa mama, me wa mbenzi. Ka budukisi batu. Nge tu nze baka. Ngeta. Me wa mutele tata bele ni nge baku matu zibula tilo. Nani zo? Wala ta tuka dinga motariste, ni yandi motariste. Ngeta. Tumwele, tumwele. Bezi mbo ya baku manima, ani ke baku matu motariste. Tiya. Motariste. Mfumu Bitsuwa vélo kasalili ya miti. Ya miti, eh? Ngeta. Kama ni yina kika tula ko wadi ko. Baba mindele basala vélo yo ya ba. Babingi kayirika tata, belo, ami ni wuri tuka mo, ko tesi mbangi, kani bako baki bisi mpe photo kani. Nyamingi kayirika misamu. Bozo, muntu wa mpandu wiri. Mpandu zazingi za banani ba mpandu kani kalanda ti, landi ko. Aka mina meyoka, beto taseno ngolo na mbandu ya mutu kwe minati. Tukomane? Ngeta. Tukunziri? Tutondele. Abu? Ya.